Tuzan zan nga nak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa nih a kan zaangfah i nundamnak a kan hlanh i a bia ngai kho ding le amah thangṭhat kho ding in caan kan hman khawh cu nihin ah caan sunglawi taktak a si. Cu sunglawi tein a hmu thiam i Pathian bia an thiang chungah a rak phantu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa Jesuh sin lawng hmuh khawhmi taksa thinlung thlarau damnak luatnak hnangamnak le rianṭuannak cio hlawhtlinnak kha Bawipa min an cung phan ko seh. Amen. Tunai ah hla kan sak i ka thinlung ah Bawipa nih tampi bia a ka ruah. Cucu ka u le ka nau hna chim ka duh. Hla hi a sak lawng kan sak ahcun a sullam kan hngal lem lo. Nain hla hin sullam ruat bu tein Bawipa thangṭhat hmenh aa dang taktak. Hmual an ngei tuk. Pathian biatak biathli a pemhmi hna an kan ṭialpiakmi a si tikah hin hmual an ngei taktak ti kha chim ka duh. I Thiang Thlarau kan bawm timi hla kan sak i a mak kho taktak. Zeiruangah kanmah tein kan tuah khawh lomi thil vialte kha Thiang Thlarau nih bawmh kan herhnak kha a si. Cucaah cun hika hmun zeitin na kan ti? Ka thinlung sersiam, ka ruahnak sersiam, ka hmurka sersiam, ka nunnak sersiam si cu si lo maw? Ka sersiam dingah nawl kan pek tikah in sersiam sula na duh lai maw? Makha ruat ṭhan usih. Caan tampi a sak tiang lawng a za lo u le nau, nawl kan pek taktak a hau. Cucaah cun ka hmurka sersiam kan ti si siah cun Bawipa kha a kan sersiam dingah hmunhma kan pek a hau. Ka thinlung sersiam kan ti siah cun nawl kan pek a hau si lo maw? Cucaah cun cu zong cu thazaang na lak lai ka zumh i nawl kan pek thiam, kan sersiam thiamnak a kan sersiam khawhnak hnga ding caah kanmah zong nih hin onh zia thiam hna usih law ti kha vun chim tak ka duhmi cu a si. Cucaah cun tuni ah thinlung kong tampi Bawipa nih a kan zaangfah i kan cawn. Mah vialte kha thinlung sersiamnak cu a si. Cu thinlung sersiamnak cu Bawipa nih a kan zaangfah tikah Pathian bia pakhat hnu pakhat kan hngalh tikah zeitluk in dah Bawipa hmaika ah nihin ah a thu a nammi, a tling lomi, a chiakhami kan si kha a lang. Cucaah cun zohhmenh, hitihin Pathian bia nih a kan cawnpiak. Matthai 5:22nak ah khin, asinain kei nih cun a u a nau cung i a thin a hngungmi paoh khi biaceihtu hmai ah chuahpi nan si lai kan ti hna a ti. U le nau cung thinhun kha dakaw thin tawi thinhun tu ni kan zoh lengmang mi a si cu. Kannih cu poi ah kan ruat lem lo. Kan thin a va tawimi, kan thin a hunmi kha a poi tuk a kan chia lo nain Bawipa Jesuh nih cun hitin a ti. Khikhi biaceihtu hmai ah chuahpi nan si lai ee a ti. Hodah biaceihtu cu a va si hnga vawlei ah hin? Nihin ah Pathian fale hna bia a kan ceihtu ding hodah a si lai? Kan siangpahrang si lai lo maw? Biaceihtu bawi kha amah kha si lai lo maw? Cucu na thin hmunnak, na thin tawinak khi biaceihnak hmun na chuahnak ah a za ti khi dawk si cu. Zei ruangah kan thinhun kan thin tawi tuk ahcun bia ṭhalo kan chim cu, tuahsernak ṭhalo kan phanhter cu, cu vialte cu nihin ah a hrampi kha thin tawinak in a si. Cucaah kan thinlung sersiam ding ah hin nihin ah Thiang Thlarau bawmh kan hal peng a hau. Bawmh kan hal a si ahcun nangmah keimah kha kan daih a haumi thil a si. Amah a cawlnak ding ah ti kha nihin ah vun chim ka duh. Zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun zoh hmenh. A u siseh, a nau siseh, zei ruaram lo a timi paoh cu biaceihtu sinah chuahpi nan si lai. Cun ahohmanh a u siseh, a nau siseh, mihrut a timi paoh cu hell mei chung i thlak awkah aa tlakmi nan si lai, kan ti hna. Kei hoi hna cu hika hmun ah hin cun pakhat hmanh ka luatmi um lo. Ka u ka nau zong mihrut ti hmangmi ka si, mi zei ruaram lo ti hmangmi ka si. Nehsawh hmangmi ka si. Naa tel ve maw ku le ka nau hna? Cu kan i tel a si ahcun Bawipa kha ngaihthiam hal in ngaihchihnak he kir in cuticun cu biafang pawl cu kan chim ti ṭhan lo ding a biapi tuk hi. Hell tlaknak ah khin a za a ti cu hi si lo maw? Zei ruangah cu bia tampi kan chim tikah, thluachuak lo a si tikah, mi kan hliamkhuai hna tikah, cu bantukin kan nun kan hman tikah, kan tuahsernak in a langh tikah, Satan nawl kan ngaih thluahmah tikah, cucu sual timi cu a si. Bawipa nawl ngaih lo kha sual cu a si. Cucaah cun ku le ka nau hna, kan biachim, kan umtu, kan hoiher, kan i remthiamnak ding caah hin cu Pathian hla an kan sakmi siseh, Pathian bia zong nih hin fak piin a kan cawnpiakmi si. Cucu Thiang Thlarau cawnpiaknak cu a si. Cucu Thiang Thlarau kan bawm law kan timi hmurka, leidang, thinlung sersiam tuah kan timi cu a si cu. Cucu kan i hmuh thiamnak ding caah fakpi in vun chim ka duhmi cu a si. Marka chungah khan a kan cawnpiak i tin a ti. Aho hmanh thlacam min nan kun lai ahcun a ti. An cung i thinhunnak nan ngeihmi kha ngaithiam hmasa hna u. Sakalamai remnak ser ta a ti. Cu hnu lawng ahcun ra a timi si. Mathai panga 20 nih a tanglei kha rak zoh ṭhan hmanh. Pathian sinah na laksawng pek awkah khan biakṭheng cung i na kal tikah a ti. Na unau pakhat khat cungah thinhunnak na ngeih a si ahcun biakṭheng hmaiah na laksawng kha chia ta law cuticun va kal law na unau khan remnak va ser hmasa a ti. Cu hnu ah cun rak ra law a ti. Bawipa khan na laksawng pe a ti cu. Ka chim duhmi zei dah si a kan cawnpiakmi? Nihin ah biakṭheng tiah kha lio ah chim a ruang Pathian cu biakṭheng cungah raithawinak he a sinah ngaihthiamnak an hal, a sinah thla an cammi a si hlan lio chan ahcun. Sihmanhsehlaw nangmah keimah chan ahcun Jesuh Khrih nih voikhat a za lakin rai a thawi cang caah cu biakṭheng ah satha in Bawipa sinah khan ngaihthiam hlan min thlacam a hau ti lo. Zei ruangah kan caah zungzal caan amah kha aa thawi cangmi a si. Cucaah cun zeidah a tang cu biakṭheng cu pumpak na biakṭheng kha si. Pumpak na thlacamnak kha Bawipa he naa pehtlaihnak kha a si. Cuka hmun ah cun a chim duhmi thla na cam lai ah mi cungah thinhunnak ngaihchiatnak ka ngei ti na hngalh ahcun a ti na thlacam ngol rih tinak khi si. Cam rih hlah. Nawl ta, ngaihthiamnak ser ta, cu dih hnu ah cun ra ka sinah thla cam ti khi dawh si cu. Kannih cu si lo. Zeitin na si? I chawnh duh lo, huatnak lungthin ngei bupi in Bawipa sinah he thla kan cam cu. Cu caah cun pei atu tiang hrimhrim kan thlacam hlawhtlin lo cu. Remnak pa si, daihnak pa si, dawtnak a duhmi a si, i daw u, i rem u, cuticun ka sinah hin rak ra u a kan timi pa a si cu. Unau hngalh a hau. Thla cam vekvek ṭung ahcun leh ve ding in ta. Thla cam vekvek ṭung ahcun hmual a ngei ding in ta. Cucaah lam a kan onh ning tein kal hna u sih ti kha fakpin chim ka duhmi cu a si. Minung thinhunnak um lai, thintawinak um lai, theihthiam lonak tampi um lai. Hmanhsehlaw zeidah a si ti si ahcun nangmah keimah Bawipa nih kan thlacam kan let seh, kan theih ngaihpiak seh ti kan duh a si ahcun ku le ka nau hna cu ngaihthiamnak le remnak cu kan ser a biapi tuk ti kha fakpi in hika hmun ah hin chim ka duhmi a si. Timote chungah a kan cawnpiak. Pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh ti ka duh. Bia alnak le sikcaknak tel loin Bawipa sinah an kut hler hna seh ti cu. Sikcaknak a duh lo, bia al pah bu in a duh lo. Chim ka duh. Nu le pa hna, nan fale hi bia an i al, an i sik i anmah le anmah an i rem lo tikah na lung aa lawm maw? Aa lawm lai ka zum lo. Pathian fale hna kan i rem lo, kan i sikcak, kan thin kan i hunter tikah dawtnak a khatmi kan pa khi a lung aa lawm hnga maw? Cucu kan ruah a hau ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah thinlung sersiam ding, hmurka sersiam ding, ruahnak sersiam dingah Thiang Thlarau bawmh kan hal a si ahcun a kan sersiam kha duh hna usih law cu bantukin a kan hngalhtermi chungah a tangmi kan hngalh khawhmi chungin, kan theih khawhmi chungin, kan hmuhthiam rih lomi, kan rem rih lomi hna, kan cohlan rih khawh rih lomi hna a um a si ahcun fiang tein rak thei. Bawipa Jesuh min in ngaihthiam rak hal. Cucu na ca ka ca luatnak a si, hlawhtlinnak a si ti kha vun chim tak ka duhmi cu a si. Pathian chungkhar kan si khawh nakhnga dingah tuzan ah chungkhar nun timi kan thawk lai. Cucaah tuzan ah rak kaimi ku le ka nau hna, thaizing zarhteni a si i rian a ṭuan lo awk a ṭha komi ṭuan lo i company lei nih rian chuah ding ti bantuk a ramkip in cu tuk fak a um lo a si ahcun caan a tangmi chung te hi na rak pek dingah Bawipa Jesuh min in sawm kan duhmi a si. Thaizing chun tiang lawng cawnnak kan ngei cang lai. Zan cu khombai pumhnak a si lai, kan rianṭuantu hna nih kan thanh bantukin. Cucaah cun atu bantukin cawnnak bantuk caan kan ngei ti lai lo caah thaizing lawng hi caan cawnnak caan a si cang lai caah Nihin ah cu Bawipa nih a kan thawkpiakmi Pathian chungkhar kan si khawh nakhnga ding ca i a hram in Bawipa Jesuh nih a kan duhnak a kan dawtnak nangmah keimah nih kan cohlannak in kan i ṭhit umnak in cu a nupi kan sinak in cu nupi kan sinak chung ah cun zei bantuk dah Pathian chungkhar ah kan ṭhut dingmi chungkhar simeh sikan vialte kan zoh ṭimi nihin ah zukmawm din ai pum thuang hlawm ṭhat lonak Bawipa nih duh lonak kong in siseh nihin ah thinlung a chia khami vialte Bawipa nih duh lonak kong kan zoh i tuzan ah hin zeidah kan zoh lai ti si ahcun fa nih a dirhmun nu le pa nih a dirhmun nu le va kar i kan dirhmun le thaizing ah Bawipa nih kan zaangfah si ahcun pehtlai thluahmah in cu chungkhar cu kan zohṭi dingmi a si lai caah hin nihin ah a dongh tiang te kan ngaih cu kan caah fian a foi lai caah khan cuti cu caan na rak pek ding ah tiah Bawipa Jesuh min in sawmtak kan duh ṭhanmi hna cu a si. Ka u le ka nau hna hiti hin ka chim lai. Atu ah nu le pa hna na fapa nih hin nupi hei ṭhi seh law a nupi kha zu a dingmi a nupi kha kuak a zumi a nupi kha duhpaoh zuk-hmawm din ei a tawngmi le lih a chimmi le a thin ai a chia tukmi siseh law na fapa nupi ca na duh hnga maw? Rak le tuah na duh hnga maw? Na duh lai lo. Na fapa nupi ca na duh bik dingmi cu a ṭhami, a fimmi, nangmah an upatmi, a pum a thianghlimmi si ko lo maw? Cucu ahohmanh nih kan duh lai. A fiangmi si nu le pa kan thinlung in. Mati a si ah teh. Pa Pathian a fapa Jesuh Khrih i a nupi ca ding ah hin kan va si hei si kaw. Duh paoh in zu din, duh paoh in kuak zuk, duh paoh in lihchim, duh paoh in thintawi, duh paoh in kan nunmi hi Pa Pathian nih a fapa nupi ca ding khin teh Pathian thinlung zeidah lawh hnga? Ṭha tein tuak. Nu kan si ah, pa kan si ah, kan dihlak tein Jesuh Khrih i a mo kan si hi. Pa Pathian Fapa Jesuh Khrih nupi kan si hi hngal hna usih law cuticun ka chim cang khah cu vialte kan tuahmi kan sualmi kan palhnak ruang khan um hmanh selaw cu Bawipa Jesuh Khrih nih cun dawtnak in khatlei lawng duhnak in a kan tlaih i cuticun a kan ham i a kan ngaihthiam i thianter dih cangmi kan si. Cu thianter dih cangmi Jesuh nupi na si hnu ah hin na pum na nunnak na sining i thurh ti hlah ti kha fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi a si. Cucu kan hmuh thiamnak ding caah cucaah pennak cu Pathian pennak cu duh paoh nun a si lo ti kha hika hmun in chim ka duh. Pathian pennak cu duh paoh nun a si lo. A kan pen uktu pa pa Pathian duh ning in nun a si. A nun i hrawmh si. Keimah ka thian bantukin thiang u a ti. Cucaah thianhlim le thurhhnawmh cu nangmah lei biakhiahnak si. Keimah lei biakhiahnak si. Cucaah cun nihin ah fakpi in kan nunnak hmuthiam hna usih law timi te zong kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin vun sawmtak ṭhan kan duhmi hna cu a si. Hlen lo dingmi, hlen lo mi dingmi hna pasarih ka chim lai. Hlen lo dingmi hna pasarih. An duhdaw, an bochantu hna kha hleng hna hlah. Nangmah an duh, an daw, an bochanmi minung kha hleng hna hlah. Pahnihnak, an zum tukmi kha hleng hna hlah. An zum tukmi kha na hlen a si ahcun na deuh cikcek zeitik hmanh ah an zum ti lai lo. Pathumnak, an hringtu na nu le na pa kha hleng hna hlah. A palinak, na saya siama te na pastor te kha zeitik hmanh ah hleng hna hlah. Panganak, ahohmanh hleng hna hlah. Minung hawi vialte. Paruknak, nangmah le nangmah i hleng hlah. Pasarihnak, Pathian zong zeitik hmanh ah hleng hlah. Zei ruangah hlen cu Satan rian a si. Ahohmanh nih a duhmi kan si lo. Nang zong hlen na duh lai lo. Cucaah cun Pathian fale hna ahohmanh i hleng hlah usih, i deuh hlah usih ti kha fakpi in sawmtak kan duhmi hna cu a si. Kha cucaah ku le ka nau hna chungkhar vanram timi Pathian chungkhar kan si khawhnak hnga ding ahcun Hitihin pakhat hnu pakhat tette kan khan lai. Cucaah rian kan ngei dih cio. Cu chungkhar a tlin khawhnak hnga ding ahcun nu le pa rian kan ngei. Fale nih rian kan ngei. Nupi nih rian kan ngei. Vale nih rian kan ngei. Cu kan rian cio te cu kan hngalh i Bawipa nawlngaihnak he kan kalpi cio tikah khin cu chungkhar vanram timi a dammi a nuammi chungkhar cu kan phanh khawh ciomi a si. Ka u le ka nau hna nihin ah cu hna chungkhar cu an i nuam tuk ee. Cu hna chungkhar cu zoh an dawh tuk ee. Cu hna chungkhar cu hngar an um tuk ee na ti ka timi hna khi anmah duhnak cio a kaltakmi an si. Khat le khat lungton aa zuam ciomi an si. Hmuh thiam aa zuam ciomi an si. Khikhi hna chungkhar khi an i si bal lo ee, sikcak na ngai lo ee, biachim an chim thiam lo ee ti maw ruat hna hlah usih. An chim thiam tuk ve, an tuah khawh tuk ve nain a ṭha lo ti an hngalh caah ṭhatlonak an kaltak i ṭhatnak kha anmah le rian cio ah an zuan caah a si. Cucu anmah pawl lawng nih maw an co lai? Co hlah, kan dihlak tein kan co dingmi a si. Cucaah kan dihlak tein rian kan ngei dih cio. Cucu pakhat hnu pakhat kan zoh lai i tuzaan hi phun thum in Bawipa nih a kan zaangfah i kan chim manh cun kan chim lai. Cucaah cun ku le ka nau hna, caan a sau ko lai, kei zong nih a sau hi ka theih. A sinna belte in i hnek tuah. Caan sau kan ngei ti lo, thaizing te lawng tang cang lai si lo maw? Cucaah cun i hnek ko, thaizing rian ṭuan ding zong a si lem lai lo ca le zan caan a si ca vun i hnek tuah hna usih. Nihin ah minung tampi nih kan chim a hmaan ko. Tuchan hna i thawngṭha chim a sau tukmi cu a si kho lo an ti. Oh, khua ka ruat a si ko, a si ko. Asinain hi vawlei a liam cuahmahmi caan a tawi tuk cangmi hmanh i thawngṭha chim a sau deuh hmanh na ngaih huam na ngaih khawh lo ahcun caan a um ti lo. Caan a um ti lo. Cucaah cun Laimi buh kaan khat hmanh aa za lomi dakaw thawngṭha chim si lo maw? Nazi pakhat kan ngeih khawh lo cu, nazi pahnih kan ngeih khawh lo cu, tlawmte ei ahcun zeitindah tampin kan ṭhan khawh lai? Tampin kan ei hau, thlarau rawl tam tuk in kan ei hau, kan theih a hau ku le ka nau hna. Cucaah cun hika hmun ah hin caan pe tuah hna usih, thazaang lati ṭhan tuah hna usih ti kha fakpi in vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Kha hika ah hin nihin ah chungkhar zeitluk in dah kan rawh ti cu na hngalh ko lai bu ah kan theihthiamnak ding caah vun chim ka duh i a tampi in cun kan chim kho lai lo nain nihin ah thawng kan theihnak in siseh, kan hmuhtonmi tete in siseh, American ram chung siseh, Laimi hmun zakip ram kan vawleicung kili kan umnak zongah hi chungkhar cu a rawk cuahmah ti cu cawnpiaktu kan pa le a hmumi zong nih kan chimh, nangmah keimah zong nih kan theih kan tonmi cu a si. Cucaah tawiten langhter ka duh vemi cu nihin ah Laimi chungkhar cu zakhat ah 30 nawn percent tluk hi kan i ṭhen cang. Ṭih cia cu ka chim kho lai lo natin cu tluk hrawng cu nu le va kan i ṭhen cang. Zakhat ah 30 cu a lang bak in i ṭhen si cang. Zakhat ah 60 tluk hi aa ṭhen dengmangmi dirhmun kan phan. Kan i um sawhsawh, kan i pehtlai sawhsawh, chunglei in kan i ṭhen dih cang. Cu lawng a si lo. A dang a buai cuahmahmi hna ceilak tein um rih. Aa daw bakmi, aa theithiam bakmi hi zakhat ah panga paruk hrawng ti lawng dawkaw chungkhar a dammi si ko cu. Cu tluk in cun nihin kan chungkhar, kan sining, kan dirhmun hi a phanmi kan si. Cu bantukin cun nihin ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak zong a si. Zei ruangah Pathian chungkhar kong kan chim lengmang caah nihin ah cute cu kan tlaih-thiamnak a chim ka duh. Nihin ah minung tampi cu zakhat ah 30 cu Pathian he kan i ṭhen cang. Pa Pathian he kan i hlat cang. Zakhat ah 60 tluk hrawng hi biaknak kan phan sawhsawh, Bawipa kan ti sawhsawh, kan chunglei in kan i ṭhen cang. Kan leng te lawng a lang sawhsawh. Zakhat ah pakua pahra hrawng te hi nihin ah Pathian he biatak fekmi chungah a dammi lawng a simi Laimi kan si hi. Cucaah fakpi in Bawipa lei ah thazaang la tuah hna usih law kan nun i hmu thiam tuah hna usih ti kha vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Zumlotu zong nih zumtu zong nih kan i tinh ciomi cu vawlei mi vialte nih kan i tinhmi cu nupi ṭha ngei usih, va ṭha ngei usih, fanu fapa ṭha hring usih ti cu cu vialte cu zumtu zumlotu kan i tinhmi ah aa khatmi a si. Asinain belte khoika dah kan i dannak a si ti si ahcun kannih Pathian fale hna nih cun Kan biakmi Pathian hi kan fale kan hngalhter hna ding, kan theihter hna ding, kan zumhter hna ding hi kan rian hrimhrim a si ti hi kan hngalh a herhmi a si. Nain nihin ah zong hmenh ku le ka nau hna. Nangmah keimah nung Pathian a zummi nih cun kan fale sin i Pathian khamhnak thawngṭha chim le a dawtnak theihter le cuticun an caah nunpiak cu kan kaa lawng kan chim, kan nunnak pakhat hmanh kan tuah ti lo. Zum lotu pawl khi zoh hna hmenh. Keimah nih ka hmuh khawh tawk Malaysia kum sarih ka um i Muslim ram a si Malaysia cu. Na theih ko hna cu te. An fale khi hi can te an sin hin thlan campi hna, hi can te an sin rawl an ulhpi hna. Si lo maw? An biaknak khi a ronh bak in an ronh hna caah a zeitim hen ti khawh an si lo. Voikhat cu Chicago ah ka unaupa pakhat kan va tlawng i lai dawr a tuahmi si. A dawr kam te hi Muslim thlacamnak biakinn si. Yakhain kala lawng te an si Muslim pawl khi. Ai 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 zanlei nazi thlacam lai a tlin ahcun a hme he a ngan he tar he no he ngakchia an chuak dih. An thlacamnak thil thuam he thla an cam chung hi a cawl in an cawl lo. Ka kharuah bak a har. Ka zoh tik hin aw a nung Pathian a bia lomi hna hmenh nih pei an zumh an biak cangmi an i tlaih cangmi an Pathian ah cun si lo maw hi tluk in hin maw an fale hi an kalpi mi hna ti ka hmu ah le kan nih Laimi kan dirhmun ka zoh ah hin keimah pa nun lila hi kan ning a zak. Ka fale ka ṭhithruai cawnpiak hna ka zoh ah khin kan nih tham cu si lo maw an thlacampi cu chim hlah. Nu le pa hmenh pei thla kan cam lo cu, nu le pa hmenh Pathian bia kan rel lo cu, nu le pa hmenh cun kan um cun hi hna an rawmi hi tha tein theih a kung hi nu le pa dawk kan si cu. Kem an i kah kan zai sawhsawh cu ti an si a khati kan zai sawhsawh cu te a thei tlai lawng ah a hram khoi ka da si zoh a hau. Nu le pa hna zoh a hau, zoh a hau. Kanmah i sawh cu kan duh nemmam lo cu. Kei cu ka chim cang kha. Nun hmuhter ah Bawipa nih a ka thlahmi ka si. Cucun hi hmuhter a chim sawh lawng ka si lo. Keimah nun lila zong Bawipa nih a ka hmuhter. Kaa tel ve. Cucaah cun kan hram ah ka domh cang bantukin Bawipa nih lo na va vah lai a ka ti caah lo vah cu a har ngai cu. Hling ṭhiam si cu. Phomh si cu, hmawng kha ṭhiam si cu. Keimah zong hi ka kok ve cu. Nang zong na kok ve ko lai. Asina beltin thlaici ṭha zunnak ding ahcun a herh. Vah a hau. Vah tiang lawng za lo. Ka upa ra lai a duah rih lai. An kangh dih rih hna lai hi. Si lo maw? Ka chim duhmi zei? Kan dap a hau. Kan dap hnu lawngah non ṭha kan si lai i cu hnu lawngah theipar a tlai lai dingmi a si. Cucaah cun ku le ka nau hna, nihin ah hin fakpi in thazaang la ṭi hna usih ti kha chimtak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah Baibal kan zoh tikah ka chim cang, a hramthawk Genesis in a thawk, chungkhar in a thawk. Malakhi ah a dong, chungkhar ah a dong. Matthai in a thawk, chungkhar in a thawk. Biathlam ah a dong, chungkhar in a dong. Baibal a hram in a dongh tiang hi family, family, family a si. Zei ruangah family a biapit tuk caah Bawipa nih a kan cawnpiak? Zeicahdah a kan cawnpiak? Amah Pathian family kan si khawhnak ding caah. Adam pa nih a muisam keng in a ser. Nawlngai dingah Eden dum zohkhenh dingah a ser. Nupi a serpiak, zeiti tefa ngei lo vawlei khat duh a ti. Nawl a ngeih chungah chambaumi a ngei lo. Pa Pathian pennak chungah zalong le nuam tein khua a sa. Nawl a ngeih lo tikah pennak chungin chuah a si. Cuticun vawlei cu sualnak in a khat i Bawipa nih vawlei tiin a ṭawl i Noah in Bawipa nih cu minung cu a karhter ṭhan i cuticun Bawipa nih minung a karhter ṭhanmi Noah zong cu Adam ci a si ve caah Pathian lungtong sihmanhsehlaw ṭhatlonak in a nunnak te um ve caah thil tampi zuritnak in cuticun a fapa Ham cungah Kanaan cungah chiatserhnak in cuticun minung a chuak ṭhan i dohtu in vawlei kha minung kha cutin sualpalhnak kha khat i cuticun Pathian nih a zoh i hitihin cun a si kho ti lai lo, ka charmi minung vialte hi an rawk an thi dih cang lai ti a ruah khawh lo caah a fapa in tlanhnak a rak tuah ṭhan i Pathian pennak, vancung pennak, Pathian Pa Pathian pennak kha Jesuh Khrih in derh ṭhan a si. Cu delh ṭhanmi ahcun nangmah keimah hi cu pennak chung ahcun lut dingah Jesuh Khrih nupi ahcun cohlan in, cuticun thianter in, cuticun amah he i um in, cuticun amah chungkhar si in vawlei ah hin cu Pa Pathian pennak chung ahcun caan hmang ding, lut dingah sermi kan si. Zungzal nunnak zong cu cutin a phan a co dingmi kan si kha nihin ah chim ka duh i, cu he kan hmuh fian khawh nakhnga ding, cu he a kan cawnpiakmi Bible ah ṭialmi Pathian palen vialte a tak in a tlin kan fian thiam nakhnga ding caah nihin ah pa kan um, nu nan um, kan i ṭhi um, tefa kan ngei, family timi kan derh si ko lo maw? Cucu nihin ah Bawipa nih a hlan tein a timh cangmi a si. Cu na nupi ngaih, na va ngaih, ṭha te i na pemh i na chungkhar na pemh ahcun Pa Pathian nih a tinhmi Pathian family timi pemh fian hi a foi te a mui thlam a si ee ti kha kan chimmi cu a si. Cucaah cu Pathian family kan si khawhnak ding ahcun nihin ah hin Bawipa na kan zaangfah cio cang si kaw, nupi kan ngei cang, va kan ngei cang hna i cu i kan dirhmun kha kan chim lai. Cucaah thluachuah phun hnih in kan i copi thiamnak ding caah hitihin ka langhter lai. Taksa in ka chim tikah thlarau in na ngaihchih lai dingah sawm kan duh. Taksa he thlarau he thluachuah kan conak hnga ding caah cucu zeidah a si lai ti si ahcun atu hi fale kong in ka thawk lai. Fale nih nu le pa cungah kan tuahmi rian Bawipa nih a kan fialmi tiin ka thawk lai i ka naule vialte hna zong ṭha tein rak ngai. Bawipa nih an fialmi nu le pa cung i tuah ding hi zei rian dah a si ti kha na hngalh khawhnak ding caah. Cun cu fale ti ka chim tikah cun kan dihlak tein hin nu le pa ngeimi kan um lai, a ngei lomi kan um lai, nu le pa thih tak cangmi kan um. Sihmanhsehlaw kha taksa na nu le na pa a nung rihmi na si ahcun na nu le na pa ca na ruah lai. Cu lawng si lo, hrampi ah kan va fun dingmi cu kan dihlak tein Pathian fa kan si si ko lo maw? Cu caah cun Pathian fa dirhmun in na ngaih lai. Pathian kha nu fale nih nu le pa cung i tuah ding rian tiah kan chim tikah Pathian cung i kei nih ka tuah ding rian ka pa cungah ti tein khan na tlaih dingah sawm kan duh. Cun nu le pa nih fale cung kan tuah ding rian Bawipa fialmi ti kan chim tikah hin Pa Pathian a tlingmi nih a fale cungah kan tuahpiakmi tiin pakhat kan pemh lai. Cu lawng si lo, nu le pa hrimhrim nih taksa nih kan fale cungah zeitindah kan tuah ding rian ti kha kan cuanh chih dingmi a si lai. Pahnihnak, pathumnak, nu le va i ṭhen lo ding timi Bawipa nih a kan cawnpiaknak zawn kan phanh tikah nihin ah nu le va aa ṭhen kho lo kan si zia kha fiang tein na hngalh lai i pakhat pahnihnak ah Jesuh Khrih kan va a simi he zeitik hmanh ah aa ṭhen kho lo ding kan si zia zong kha na tlaih chih ding ah sawm ti ṭhan kan duhmi cu a si. Bawipa nih a kan zaangfah cun thaizing lei ah nupi nih vale cungah kan tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi kan cawn tikah na va cung i taksa na va cung i na tuah ding rian kha na thinlung le na nun na tlaih lai i a pahnihnak ah na va a simi Jesuh Khrih cung i na tuah ding rian kha kan dihlak tein kan tlaih ṭi lai. A palinak ah vale nih nupi le cung i kan tuah ding rian kha kan chim tikah na nupi taksa na nupi cung i na tuah ding rian Bawipa nih aan fialmi kha nihin ah na tlaih lai i na ngaih lai i cu lawng cu a si lo, kan pa Jesuh Khrih khat lei chim ahcun kan va a simi Jesuh Khrih nih a nupi le cung i a kan tuahpiakmi rian hi zeidah si timi zong kha kan ngaihchih ding ah sawm ka duhmi si. Cun a donghnak ah Nu le va cu Bawipa nih aa ṭhi-um in a kan tuahpiakmi sang caah nu le va taksa diriam tein kan ṭhutdir ding si ti kha kan chim tikah na nupi caah na va caah na rian na hngalh lai i cu lawng cu a si lo, thlarau in na va Jesuh Khrih hi ka pum diriam tein ka hrawmh a hau, amah he umṭi peng kan hau timi kan hngalh khawh nakhnga ding caah cuticun thlarau he taksa he kan tlaih nakhnga ding ca khan pakhat hnu pakhat kan zohṭi lai ti kha tlangvuak ah vun chim tak ka duhmi cu a si. Fale nih nu le pa cung i kan tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi ka chim cang bantukin fale kong kan zoh tikah Pathian fale kan sinak kha kan zoh chih lengmang lai i Pathian kan pa sinak cun cu fale nih cun nihin ah hin kan pa Pathian cungah zeitindah tuah ding, taksa fale nih nu le pa cung kan tuah ding rian kha kan zohṭinak lai ding caah sawm kan duh hna. Kha Kolos a ngan pathum a hme pakul. Kolos ngan pathum a hme pakul. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Kha ka nau le ka le he ṭhensen nan tuah lai maw? Pathian bia ka chimmi ṭha tein nan ngaih lai maw? So lamai kha bia nan i ruah lai lo, ṭha tein nan ngaih lai, nan ca thluachuahnak a si lai, okay? So kha ngakchia hna zei ti nan nu le nan pa kha upat hna u. Ngakchia hna Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Chim duhmi zeidah a si? Khrih i a fa na si caah si ko lo mei cu na pa a simi Khrih kha upat cucu hika hmun ah Pathian nih a lawmhmi thil a si ee a ti. Ka nau le hna Khrihfa na si. Jesuh Khrih i a fa na si, thisen in cawkmi, vailam cungah an tlanhmi na si caah cu Khrih na pa nih cun zeidah an fial ti cun na nu le na pa kha upat hna. Si ko lo maw? Cucu Bawipa kan Pathian nih a kan fialmi fawh a si cu. Pathian fialmi tuah cu Pathian nawl ngaih a si. Pathian nawl a ngaimi cu Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. Cucaah na nu le na pa na upat hna si ahcun a pakhatnak ah na nu le na pa na dawt hna khi si ta rih loin number one Bawipa na dawt caah a si. Bawipa na dawt caah a nawl na ngaih. A pahnihnak na nu le na pa kha na dawt hna caan bia na ngaih hna caah thlarau he taksa he thluachuah kan conak si. Nu le pa kan dawt hna lo, an nawl kan ngaih hna lo cun pakhatnak a kan fialtu Pathian kha a nawl kan ngai lo. Zei a kan rel lo. Cun a pahnihnak a kan hringtu kan nu le kan pa zei kan rel hna lo tikah taksa he thlarau he thluachuahnak kan co lo. Nu le pa nawl a ngai lomi an hlawh a tling ti ka thei bal lo. Nu le pa nawl a ngai lomi duh paoh a serhsetmi hna thluachuah an hmu tuk ti ka thei bal lo. Na thei bal ve lai lo. Zei ruangah? Nu le pa cu mit hmuh khawh kan Pathian an si ti cu a palh kho lomi cawnpiaknak a si. Zei ruangah Bawipa nih hi nu hi pa hmang in hin vawlei ah chuak seh tiah nawl a kan pek i cuticun a kan hringtu an si caah hin a pakhatnak Pathian kan pa a si, pahnihnak kan nu le kan pa an si hi al awk a ṭha loin Pathian bia cawnpiaknak a si caah Bawipa nawl ngai bu tein cu kan nu le kan pa cu upat hna u cucu Pathian duhmi a si, Pathian fale hna nih kan rian a si ti kha hngal u selaw na rian ah naa ruah dingah Jesuh min in ca kan duhmi hna a si. Phungthluk bia a ngan pakhat a hme pariat in pahra na ka rel lai. Ka fapa, na pa cawnpiaknak kha ngai law na nu ṭhithruainak kha hlaw hlah. Zeicahtiah na lu caah aa dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hngawng caah pumṭhek ṭhi an si lai, a ti. Ka fapa, na pa cawnpiaknak kha ngai law na nu ṭhithruainak kha hlaw hlah, a ti. Fale hna, nu le pa nih hin anmah nih an theih khawh tawk an kan chimmi hi zeitik hmanh ah a chiami a si bal lo. A ṭhami ka fa ca thluachuah hmu seh, ṭha seh timi kha an ruah i an kan chimmi a si tawn caah cu na pa bia cu ngai law na nu nih aan ṭhithruainak, aan cawnpiaknak kha hlaw hlah a ti. Cun zeicahtiah na lu ca aa dawhmi pangpar ṭhirual an si lai, na hngawng ca pumṭek ṭhi an si lai. Lu ah aa dawhmi pangpar ṭhirual timi cu dawhmi, zohchunh a tlakmi, cohlanmi, aa dawhmi, a sunglawimi a si lai tinak kha si. Na hngawng ca pumṭek ṭhi cu zei? Hngawng ah cun ṭhi hi aa dawh tuk a si lo maw? Cucaah pei aa dawhnak te kha hngawng ah i oih a si cu. Hngawng cung i ṭhi cu aa dawhnak a langh bantukin na nu ṭhithruainak kha na zulh ahcun na hngawng ca pumṭek ṭhi a si lai ee ti aa dawhnak kha a langhtermi cu a si. Cucu taksa lei ah kan nu le kan pa cungah a si ka u le ka nau hna Pa Pathian cawnpiaknak hi kan ngaih a herh. Thiang Thlarau lamhruainak hi kan zulh a si ahcun kan pa cawnpiaknak kan ngaih lai, ṭhithruainak kha kan zulh a si ahcun nangmah le keimah lu ca hin pangpar ṭhirual a si, hngawng ca hin pumṭek ṭhi a si, aa dawhmi a si, Pa Pathian nih a lawmhmi a si ti kha nihin ah kan hmuh khawhnak dingah chim ka duh. Ka fapa, misual mi hna nih an in lem tikah an hna tlakpi hna hlah. Kha ruat u ka nau le hna, misual mi hna nih an in lem tikah na hna tlakpi hna hlah ti si. Lemtu tampi um lai hi American ram ah. Mi ṭha an um, mi ṭhalo an um. Mi ṭhalo mi lem cu zeitluk in dah hika hmun in a tam kan ton cang ti cu nang hngalh kan hngalhmi a si. Cucaah cun ka nau le na siang nan kai tikah nan sianginn zong an thil ṭhalo tuah an in lem hna lai. Cun mi va khatlei chim ahcun mi fahnak va pek, mi damiah va ṭaih ti bantuk, i veping va tuah tampi um lai. Cu vialte zeidah si? Nupa sualnak a um lai. Cu lawng a si lo zeidah si? Alcohol, drug phun zakip mah vialte tuah ding in an in lem tikah na hna tlakpi hna hlah a ti. Cucu Pathian nih fialmi a si. Na tlakpi hna sual a si ahcun Satan hlennak ah na tla lai i cuticun hell hi na caah chiahpiak cia a si. Cucu hell cu kan phanh hlan ah hin vawlei ah thonginn kan phan rih lai. ṭih a nung, na celh lai lo. Cu ve bantukin cun kan dihlak tein Pa Pathian fale hna, Satan nih an lem tikah na hna tlakpi hlah ti si. Pathian fale hna, Satan nih a kan lem tikah, sualpalhnak a kan lem tikah, kanmah le duhmi cio in a kan lem tikah hnatlakpi lo ding hi Pa Pathian nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu a min in kan chim cawk lai lo caah nangmah zawn tein Pathian he aan pialtertu kha lemtu si ko ee ti kha na hmuh thiamnak ah chim ka duh. Phungthluk bia paruk pakul in 23 ah ka rel lai. Ka fapa, na pa nawlbia cu zul hna law na nu cawnpiaknak cu hlaw hlah a ti. Na pa nawlbia zul, na nu cawnpiaknak hlaw hlah. Pa Pathian cawnpiaknak kha kan zulh lai. Thiang Thlarau nih a kan hruainak kha kan hlaw lai lo. Cucu nolh ṭhan chim ka duhmi cu a si. Na lung ah i hren chih zungzal hna law na hngawng ah i khih chih hna. Ka nau le hna, nu le pa nih zeidan in cawnpiak siang na kai lai ah ka fa thil ṭhalo va tuah hlah mu, nawl va ngai mu, siamah te chimmi te va ngai, ca vai zuam, na fim lai, na thiam lai, hmailei ah thluachuah na hmu lai. Cu cawnpiaknak te le cu bantuk an kan cahmi kha zeitik hmanh ah philh hlah a ti. Na lung ah i hren chih zungzal hna law na hngawng ah i khih chih hna. Thinlung ah hin chiah a ti, hngawng ah khih a ti, tlau lo ding. Cucu a kan cawnpiak. Cu ve bantukin nangmah keimah zong cu nihin ah hin kan Pa Pathian cawnpiaknak, Thiang Thlarau lamhruainak, hmuhsaknak a simi kha hika thinlung te ah hin chia i i hren chih peng dingmi kha cawnpiakmi cu a si. A tangah kan cawnpiak ṭhan zeitin a ti, na kal tikah an in hruai lai, na ih tikah an in ven lai, naa hlauh tikah bia an in ruah lai ee. Na chiah ko, na ngaih ko, na zulh ko a si ahcun na kal tikah na thin a phang lai lo. A ruang Bawipa nawl ngaimi Bawipa nih ven lengmang ko hna. Na ih tikah zeitin na ti? Na ih tikah an in ven lai, naa hlauh tikah bia an in ruah lai. Nawl a ngaimi cu a lam kip tein Thiang Thlarau nih bia ruah thluahmah si ko cu, chawnh thluahmah si ko cu. Cucu nihin ah kan dihlak tein fial kan si na tein dihlak tein kan co lai lo hi. Nawl a ngaimi lawng nih kan co lai hi. Cucaah Bawipa nawl ngaimi le thluachuah comi si i zuam hna usih ti kha chim ka duh. Cu hmuh khawhnak dingah ka nau le hna, ka fale hna, Pathian aw in Bawipa fialmi in na hngalh khawh rih lo hmanh ah na nu na pa kha Bawipa aw a si. Cucu fak piin rak ngai law cuticun cucu na zulh a si ahcun Pathian nawlngaihnak thluachuah na hmuh lai ti kha chim ka duhmi cu a si. Zeitin a ti? Nawlbia cu so zeitintiah nawlbia cu mei inn a si i cawnpiaknak cu ceunak a si ee a ti. Nawlbia cu mei inn a si i cawnpiaknak cu ceunak a si. Cucaah cu bantuk Bawipa nih a kan pekmi nawlbia zulh awk cu kan caah mei inn a si, a ceumi. Cun cawnpiaknak cu zeitinti nawlbia cu mei inn, cawnpiaknak cu ceunak a si ee a ti caah mei inn cu a ceumi a si caah lam hmuhsaktu a si si ko lo maw? Cucaah cun pei Salm 109, 105, 119, 105 nak a si ko lo, 105, 119 si, 119, 105 a si ka palh sual ma mu kha zawn ka khan na bia cu ka ke caah mei inn a si, ka lam ah ceunak a si ee tiah David siangpahrang pa nih a chim kha a si cu. Ku le ka nau hna, cu caah cun nihin ah hin cu Pathian nawlbia cu zul hna usih law fale hna nu le pa cawnpiaknak cu ngai tuah hna usih, thluachuah kan conak a si ti kha sawm kan duh hna. Phungthluk bia pahra pakhatnak Solomon phungthluk bia hna. Fapa fim nih cun a pa a lawmhter sihmanhsehlaw fapa hrut cu a nu caah ngaihchiatnak a si. Fapa fim nih a pa a lawmhter a fiang tuk lo maw? Fapa fim a ngeimi cu a pa lung aa lawm cu kan hngalh ko cu te. Nangmah keimah hmuhmi a si hi. Cucaah cun ka nau le hna, nihin ah na fim, na pa nawl na ngaih si ahcun na pa lung aa lawm. Cucu hngal tuah usih. Cucaah na pa lawmhter na duh, an hringtu, an cawmtu, nihin ah na caah thlanhri phuak rianṭuantu na pa hi lawmhter na duh cun phaisa thongkhat va pek a hau lo. Na pa hi lawmhter na duh cun sui ṭhi va cawkpiak a hau lo. An chimhmi nawl te kha ngai law cucu nu le pa lawmh bikmi a si. Ka nu le ka pa nih ngakchia ka si lio an rak ka cawnpiak ve ka rak pemh lo. Ka fa, kan i lawmh bikmi cu rian na ṭuan i phaisa tomtom na chuahpimi hi si lo ti si. Kan nawl te na ngaih i kan in chimh ning te na nun hi na nu le kan pa ca kan i lawmh bikmi si ko e ti si. Ka rak pemh ve lo cu ka thei lo. Zia cu cu a si thiam hnga ka rak ti. Ka rak hruh tuk caah. Atu Bawipa nih a ka zaangfah i fanu fapa a ka pek ve hnu ahcun ka lung a fim cikcek. Ka fale sin i kaa orhmi hi suingun chawva a si lo. Ka nawl te an ngaih i an unau rual tein dawt hliahmah te an um i an i zohkhenhmi ka zoh ahcun ka diriam taktak. Nain nu le pa nih kan hei hmuh khawh tawk te kan chimhmi hna an ngaih lo ahcun thinlung hi a sawh ruangmang cu. Cucu chim ka duhmi a si. Nihin ah hin nangmah zong keimah zong Pa Pathian nih a fa kan si caah cu kan pa nawl kan ngaih a si ahcun kan pa hi a lung aa lawm ruangmang cu. A nawl kan ngaih lo tikah a lung a fak ve cu. Cucu hmuchih tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Cun sihmanhsehlaw fapa hrut cu a nu ca ngaihchiatnak a si. A hrutmi fapa, a sualmi fapa, nawl a ngai lomi nu cu aa lawm bal lai lo. A ngaih a chia peng kho, a lung a fak peng kho. Cucu nihin ah a fiangmi a si caah nu le lungfahtertu, ngaihchiattertu si hram hna hlah usih. Bawipa zong nih a kan duhpiakmi a si lo. Cucaah cun an nawl ngaimi si hna usih ti kha chim ka duh. Na nu dawtnak hi na ruat bal maw? An cawmkennak, an pawi tikah rethei ngai in a ṭhutnak, ka nupi fa a pawimi ka hmuh ahhin caan tampi ahcun aw ka nunnak kha a ka sawh ruangmang. Serem te zong an ṭhut thiam lo, an duhmi rawl zong ei atu zong hi ka dawt kha a zaw pah ngai te tlangrai nih a ka phanh ve a ti. Ka dawt aw si ka ding ngam lo ee a ti. Naute caah khan si tampi ka dinmi kha a ṭha sual lai lo a ti caah khan si a ding lo cu. A fak ngaimi te kha aa in ko cu. Ka chim duhmi cu tluk in cun nu le dawtnak a si. Paw chung i fate kha rawh sual lai, fah sual lai, pakhat khat can sual lai, phan ah khin dakaw an taksa pum fahnak tiang khi an i in cu. An duhmi an ei lo. Serem ten an it lo. Ngaih hnu zongah zanṭim a thawh, ek fim, zun fim, Fale zawt in ahcun nu le zeitluk in dah an temh cu nihin ah a hmumi nih kan fianmi a si. Cucu na nu dawtnak cu ruat law a ngaih kha chiatter hlah. Cucaah na nu nawlbia zulh ti kha Pathian bia cawnpiaknak cu a si. Phungthluk bia 13 pakhat, pakhatnak Fapa fim nih cun a pa nih a chimhhrinnak kha a ngaih. Sihmanhsehlaw milungpuam nih cun ka palh tiah a ti bal lo. Fapa fim nih cun a pa nih a chimhhrinnak kha a ngaih a ti. Chimhhrinnak a ngaimi kha fapa fim cu an si. Sihmanhsehlaw a ti, a lung a puammi nih cun ka palh a ti bal lo, chimhhrin a duh lo a ti. Cucaah pa le nu nih chimhhrin na duh lo ahcun fapa hrut bak na si. Pa le nu chimhhrin a ngaimi cu fapa fim, a fim chin lai, thluachuah a co chin lai. Cucu Pathian bia kal ning zong a si. Cu ve bantukin nangmah keimah zong kha Pathian chimhhrin cawnpiaknak kan ngaih a si ahcun fapa fim kan si. Kan ngaih lo i kan lung a puam si ahcun fapa hrut kan si. Pathian caah cucaah nangmah keimah kan nun rak i tah dingah sawm kan duh hna. Phung, phungthluk bia 15 panga mihrut nih a pa chimhhrinnak kha zei ah a rel lo sihmanhsehlaw mawhchiatnak zei ah a relmi cu mifim a si. Mihrut nih cun a pa chimhhrinnak zei ah a rel lo. Cucaah nu le pa an chimmi pakhat zong ngaih duh lo, zei zong rel duh lo ahcun fapa hrut kan si. Mi nih auh zongah hawi lo. Sakalam tuchan kan fale an cu mi nih auh zongah hawi lo. Ngangtor in ṭhut kem lawng kha i zoh zeihmanh nu le pa zong khel ti lo kha fapa fim dirhmun a si lo. Cucaah cun fak pin hal hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Mawhchiatnak zei i a rel cu fapa fim. Mawhchiatnak zei chimhhrinnak kha zei i a rel i a nun aa remh i cu bantuk a nungmi cu fapa fim a si. Thluachuah a hmu lai a ti. Cucaah Bawipa nih a kan chimhhrin tikah nangmah keimah zong thil sual palh sual kan tuah tikah a kan chimhhrin tikah kan lung a hah i a khawn chin a si ahcun Bawipa caah a fimmi kan si lo. Nain chimhhrin cawnpiaknak kan ton tikah mawhchiatnak kan ton tikah kan kir i Bawipa mithmai kan kawl ṭhan a si si ahcun cucu a fimmi fale kan si ti kha Pathian thinlung zong in vun chimtak ṭhan ka duhmi cu si caah thil pakhat khat kan tuah i Bawipa nih a kan chimhhrin tikah a fimmi si thiam hna usih. Bawipa lei a kil thiammi si hna usih ti kha chim ka duh. A hme pakul Fapa fim nih cun a pa kha a lawmhter sihmanhsehlaw a hrutmi mino nih a nu kha a nehsawh. Fapa fim nih a pa a lawmhter, a hrutmi mino nih a nu a nehsawh. Nihin kan ton cuahmahmi a si kan miphun ah. Nu le pa holh an thiam lo, mirang holh an ti kho ti lo. Cucaah cheukhat a zahpimi dawr i a kalpi duh lo zong kan um. Nu le pa kha nihin ah mihrut a timi tampi kan um. U le nau hna ṭha tein ruat usih. Anmah thawng in vawlei ah a nung vemi kan si. Hika hmun kan phanh khawhnak tiang zong zeitluk an hruh an ngat zong ah kan nu le kan pa cu nihin ah Pathian nih kanmah hringtu ding, kanmah cawmtu ding, kanmah zohkhentu a kan chiahpiak mi hna si caah nangmah keimah nih lehnak tinak hrut pakhat hmanh kan ngei lo. Cucu fak piin kan hngalh khawh hau. Cuti i na duh lo i na lungkhawn si Pathian thluachuah na co bal lai lo. Cucaah cun nihin ah hin fapa fim nih cun a pa kha lawmhter sihmanhsehlaw a hrutmi mino nih cun a nu kha a nehsawh. Cucaah na nu zei na rel lo ahcun mihrut ka si ti kha rak i hngalh Pathian bia. A nomi mihrut nih cun a nu zei a rel lo. Zei rel lo timi khi ka nu nang ti khi a hau lo cu a chimmi na ngaih lo a duhning na nun lo kha zei rel lo cu a si. Cucaah a fimmi mino cu ka nu inn te in ṭin zong zei dah si ka nu zeital tuah awk um maw zeidah kan bawmh khawhmi um maw Na hal papaoh na nu nih rian an pek lai tinak si lo cu khakha fim rian cu si cu. Leng chuah lai zong ka nu ka chuak kho maw ka kal kho maw cuka hmun te ahcun cucu fim rian si cu. Kan nih cu si lo. Anmah nawl tang i um kha kan duh lo. Ka chim ahcun a ka thlauh lai, ka chim cu a kal to aw kha ka bak kha nawl ngaih lo hram kan i thawk mi cu si. Cucaah fakpi in kan nunnak ah thazaang la hna usih. Cucaah Pathian kha lawmhter kan duh a si si ahcun hin ah a nawl ngaimi si hna usih law ti kha langhter ka duhmi si. Phungthluk bia hlei sarih 21. Fapa hrut cu a pa caah ngaihchiatnak a si, a pa cu a lunglawmhnak a ngei lai lo. Fapa a hrutmi cu a pa caah ngaihchiatnak a si, a pa cu a lung aa lawm bal lai lo. Zia a hrutmi cu zeitin hme kan i lawmh bal hnga si lo maw? Thil sual a tuah lai, palhnak a tuah lai. Zeitindah hringtu pa cu a thin lawng aa domh lai i a ngaih lawng a chia ko lai. Cucu a fiangmi a si. Cu ve bantuk in cun nihin ah sualnak a tuah lengmangmi, palhnak a tuah i Satan nawl a ngai lengmangmi kan si ahcun kan pa hi a lung aa lawm lo ee ti kha kan hmuh khawhnak ding ca vun chim tak ka duhmi cu a si. Phungthluk bia 19 13 Fapa hrut nih a pa cu rawhnak ah a phakpi. Fapa hrut nih a pa cu rawhnak ah a phakpi. A hrutmi fapa cu nawl a ngaih lo tik sualnak a tuah tikah a pa kha heh tiah mi va nawl va pat le liampalnak le cuka hmun lawng te cu a va phan rawhnak hmun kha a phanhpi. U le nau hna zeitluk in dah zaangfak an si si lo maw? Cucaah cun a fimmi si tuah hna usih. Kan nu le kan pa zong hi mithmai a hngalmi si tuah hna seh. Thi deng pawi cawm cu hnu ah cun an nun chung maw an lungre kan theihter rih hna lai. A si lo, Bawipa tinhpiakmi a si lo kha kha. Cucaah cun kan nu le pa lunglawmhtertu si tuah hna usih timi te kha chim ka duhmi cu a si. Bawipa Jesuh nih a kan dawt, thisen le nunnak a kan khamh a kan tlanh, kan ca nunnak a pek cang hnuah a nawl ngai tuah hna usih. Lungfak lengmang in kan caah ṭang aa cummi si hlah seh ti kha kan hngalh khawhnak ding ca zongah thlarau thluachuah co dingah sawm kan duh hna. Phungthluk 19 13 ah ka rel lai. Oh sorry. Phungthluk 19 26 nak ka rel lai. A pa kha a vel i a nu kha a nihsawhmi cu ningzahnak a chuahtertu le hmaichiatnak a phortu a si. A pa kha a vel i a nu kha a dawimi cu ti si maw? A nu kha a dawimi cu ningzahnak a chuahtertu le a ti. Hmaichiatnak a phortu a si. A pa a velmi, a nu a dawimi, alala. Nan um bal maw? Nan um bal lai ka zum lo nan nih cu. Nan hmaika i a dir i Pathian bia a chim cuahmah mi pa hi zeitluk in dah ka rak hruh cun ka pa ka rak velh cu. Mak khawh ning hi. Kha ka nun a si caah cu pawl nan ton ve lo ding tete ka khan tuah lai mu. Nun tampi chim hi a nuam cu a nuam lem lo, a ṭha lomi lawng ti. Kei cu ka chim cang kha, ka cawnnak kong le ka degree le cun ka si timi nan sinah chim awk pakhat hmanh ka ngei lo. Ka rak ngeihmi chim awk ve cu ka sual ka palhnak Thiang Thlarau nih a rak ka cawnpiakmi ka degree pawl tu kha chim awk ka ngeih. Cucu kei ka ca nih nan nun cawmtu si ca si. Cu nan phanh ve lo nak hnga ding ca cun sawm kan duh hna. Zu ka rak ding, zu ka rak ri, ka tlanval zat ka, ka porhlaw, ka pa nih a rak ka chimh, ka duh lo, ka leh. A duh lo, a ka chimh lengmang ca ka duh lo, ka pa bak ka rak thongh cu an hal thi chuak dih. Ka rak thong i an hal thi chuak dih, a ngaih a chia tuk, ngaihchia tuk. Fapa fang khat a lal bak mi ka si ve cu. Hrut taktak mi. Cuticun ka nu ei te nih hin ka nu mu ka nu men nih hin ukte na pa a ngaihchia tuk. Nawl thluachuah na hmu lai lo. Na pa a ngaihchia tuk, nawl thluachuah na hmu lai lo a ka ti. Ka duh lo, ka nautat. Ka pa si ko caah ka ngaihthiam lai. Ruang cun pa le nih cun fale cu dawt bak si cio cu mu. A ka ngaihthiam lai ti khi ka ruat. Kan ka pa ka palh timi kha ka nautat. Ka duh lo. Cuticun a fa ka si caah a ka dawt ko, a ka ngaihthiam ko, cuticun kan ṭhu dir ko. Thonghnih kum kua ah Malaysia lei ka ra ve. Cuticun ka pa he kan i ṭhen. Thonghnih kum 12 ah ka pa nih a ka thih tak. A um i thonghnih kum 14 ah ka pa ka thonghnak ka kut a rawk dih. Hi ka kut hi ka pa thi ka rak chuahnak kut a rawk dih cikcek ka nun chung a si lai. Doctor Malaysia a thiammi nih voi hnih operation ka tuah. US ah a thiam bakmi ah an ka hluai voi hnih an ka tuah hi hi si a ṭha kho ti lai lo an ka ti. Hi tiang lawng sang lai. Cucaah ka nau le hna ka tonmi bantuk nan ton ve lo nak hnga ding ca na nu na pa cungah maw na kut thla sual cet lai ci na luat lai lo. Ka luat lo hi. Cucu nihin ah kei nun in ka cawnmi cu a si. Cucu na ton ve lo dingah hika hmun ti ah hin a hlan khan ten na sinah tette khan ka duh. Cu lawng hlah. Ka nu kha ka dawi. Laitlang ah nangmah kal, nangmah chuak, a ka hringtu zong na si lo, kal tiah a rak dawi ngammi pa ka si cu. Ṭhawn ah ka rak ruah. Thil ti khawh ah ka rak ruah. A mitthli le a hnap duk he. Ngakchia te na ka cawmtu, a ka fahtu, a ka kengtu, ka ca khuaruattu kha zei rel loin ka rak dawi bak. Hi Pathian bia hi nai sai hmenh pakhat hmenh ka hngal lo. Ka dawi caah thluachuah vialte cu ka pit cikcek. A tone bak ah ka tla. A fak bik hmun ah. Cucu ka nun ah ka tonmi a si. Cucaah hika hmun Pathian bia na kan cawnpiak. A pa kha a vel i a nu kha a dawimi cu ningzahnak a chuahtertu le hmaichiatnak a phortu a si ti. Ka ning a zak bak. Ka ning a zah tuk ning ah hin a ti ti awk a ṭha lo. Hi ka ton ah hin mu pasal papi hi tluk khan tlamtling te a chuak ve ko mi tlamtlin lo i chuah cu ka ning a zah tuknak ka celh lomi cu ka hawile vialte hi i ton i an kut tlaih a si. Zu ruang ka kut ṭha ti lo cu zei ruang dah ṭhat ti lo zu a din ruangah ti sang cu mu alala cu tluk ning zah cu cu ruang cun dakaw Malaysia in dot hlei nih hin atu le lek zuan ka timh cu dot ruk hin atu le lek zuan ka timh cu voi khat cu dot ruk in ka zuang ka thi lo sorry ka tla lo ti pep te ah ka tang an ka tlaih manh va tla ning selaw taman talin cung ka sop dih ko lai cu Chim duhmi Bawipa nih kha lio thi i nunnak sung hell tlak lai ding a ka sianh lo caah atu bantuk a ka khamh ṭhannak si. Zei ruangah hi bantuk ka tonmi nan ton ve lo nak ding caah ka nau le kan hika hmun in nan si sual lai phan ruangah Bawipa nih a ka tonter le nan hmaika a ka thlah i hi thawngṭha nun in a ka khantermi a si cu. Cu ruangah ka nunnak a rak ka lak lomi si cu. Cucaah cun a chiami ka tonmi na ton ve ding hi ka sia na herh bak lo hi. Na luat ding tu ka si. Cucaah cun na pa maw a cungah kut thla lai ci, na nu maw dawi sual ci cet lai ci, fahnak maw pe lai ci, na pek sual si ahcun khakha Pathian zei rel lo a si caah Pathian nih sawh si caah na hmaika tiah dantatnak a um lai. Na nun chung hrimhrim ah na ton lai caah na nu ṭihzah ko, na nu upat ko. Ti kha fakpi in hika hmun ah hin sawmtak ṭhan kan duhmi hna cu a si. Kha a sau lai caah a tang a ka lan lai maw? Phungthluk bia pakul pakulnak. Ahohmanh a nu siseh a pa siseh a vawlpam a pawlpam hna ahcun muihnak a rat tikah a mei in a mit lai. A nu siseh a pa siseh a volhpamh hna ahcun muihnak a rat tikah a mei in a mit lai ee a ti. Cucaah na nu le na pa hna kha maw ka nau le hna na F work thiam tukmi hna khan chawn lai ci lan lai ci Muihnak timi cu zei Satan rianṭuannak kha a chim duhmi a si. Cu bantuk muihnak Satan rianṭuannak na cung a phanh tikah rawhralnak a phanh tikah na mei in a mit lai timi cu zei Bawipa bawmhnak na hmu ti lai lo. Thiang Thlarau nih an umpi lai lo caah sualnak chungah na tla lai tinak a si. Cucaah cun ku le ka nau hna hika hmun ah hin nu le pa a dawmi a ṭihzahmi si ding kha Pathian bia cawnpiaknak a si. Cucaah nihin ah hin Pathian zong kha kan pa zong kha hika hmun hin aho hmanh nih Pathian kha kan ṭihzah kan upat zia ding kha nihin ah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Kha cun nu le pa nih fale caah duhsak piakmi cu hitin a si. Phungthluk bia 23 15 in 22 24 25 ka rel lai. Ka fapa, mifim na si ahcun keimah zong ka lung aa lawm lai. Cucu pa le nu i an thinlung a si. A fimmi na si ahcun ka lung aa lawm lai, a ti. Fimnak bia na chim kha ka theih tikah keimah zong ka rak i lawm ngaingai lai. Fimnak e ka fapa te cun cuka hmun cun cutin a si e Pathian bia chim e Bawipa dawtnak a pem e ti ahcun aho nu le pa thinlung dah a lawm lai lo si lo ma? Cu bantuk cu kaa lawm lai e a ti. Misual mi kha tluk i zuam hna hlah. Nifa tein Bawipa a ṭihmi bel kha hngar ko hna. Misual tluk i zuam hlah, an sinah i kom hlah. Bawipa a ṭihmi tu kha kom hna, anmah tu hngal hna. Cu nun cu duh ve ti khi si. Ku le ka nau hna. Cun zeitin na ti? Cu bantukin na tuah ahcun hmailei ah ceunak na hmu lai i na nun khua zong a sau lai. Cu bantuk na um ahcun ceunak na hmu lai, na nun khua a sau lai. Ku le ka nau hna, cucu nu le pa nih fale ca kan duhsak piakmi hna a si. Cu ve bantukin Pa Pathian nih a fale nangmah keimah ca a kan duhsak piakmi a si ve. Ka fapa fim, cuti na um ahcun kei zong kaa lawm lai. Fimter a kan duh kan pa lawmhnak ding caah. Fimnak na bia na chim kha ka theih ahcun kei zong kaa lawm lai. Fimnak a ṭhami le holh phun a ṭhami tete, biafang ṭha tete kan chim ahcun kan pa thinlung aa lawm fawh. Cucaah biachia hlonh thluahmah hna usih. Misual kha tluk i zuam hna hlah. Satan hmanmi sinah kal hlah tinak khi si. Si ko lo maw? Nifa tein a felmi a dingmi Bawipa ṭihmi kha hngar ko hna. Cu bantuk in cun um law ti khi a kan cawnpiakmi cu a si. Cu bantuk in na tuah ahcun hmailei ah ceunak na hmu lai, na nun khua a sau lai. Ceunak chungah Pathian Thiang Thlarau hruainak kan um tikah cun si lo maw a lamkip a kan ven tikah taksa chan saunak zong a si. Bawipa nawl kan ngaih lo muihnak chung khua kan sak tikah taksa chan zong a tawi chin lengmang si ko lo maw? Cucu kan hngalh khawhnak dingah chim ka duh. Ka fapa, ngai law fim tuah, a hmaanmi zulh awk kha i sehchih tuah. Ngai, fim, a hmaanmi lam i sehchih zulh awk kha. Cucu nu le pa nih fale ca kan thinlung a si. Zuri hna he i kom hlah, saram mi hna he zong i kom hlah. Zuri hna le saram mi hna cu sifahnak an phan lai. Ei le ih lawng na rian ahcun puanchia tom he na vak tuan ko lai. Bawipa cawnpiaknak a si. Nu le pa zong nih cucu kan duhpiakmi hna a si. Si ko lo maw? Nangmah aan hringtu na pa kha a bia va ngai, na nu kha a tar tikah va serhset hlah. Aan hringtu na pa a bia ngai law a ti. Na nu a tar tikah serhset hlah. Cucu Pathian cawnpiaknak a si. Cucaah cu nawl cu ngai tuah hna usih law taksa kan nu le kan pa an nawl ngai hna usih. An tar tikah serhset loin zohkhenh hna usih. Nu le pa hna, nihin ah hin u le nau hna, nangmah keimah zong nikhat cu nu le pa dirhmun in taksa a tarmi kan si ve te lai. Zohkhenh a haumi kan si ve te lai. Cawmken a haumi kan si ve te lai. Cucaah cun nihin ah hin kan nu le kan pa cungah Bawipa kan fialmi hi tuah hram hna usih. Cucu kan rian zong a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Miṭha mi hna an pa cu aa lawm ngaingai lai. Fapa fim a hringmi a pa cu lunglawmhnak in a khat lai. Miṭha pa cu lung aa lawm, fapa fim ngeimi pa cu aa lawm ko si lo maw? Cucaah fapa fim timi hi zeidah a si? Kan fale paoh Bawipa nih a kan pekmi a ṭha dih, a fim dihmi an si. Nawl kan ngaih ahcun kanmah tein kan i chuah thluahmah ko si lo maw? Kan ngaih lo ahcun hruh lam kan zul thluahmah ko. Pathian ah si lai lo, kanmah chung phiatchiat ah si lengmang lai ka ti kha. Cucaah cun duhthimnak kan ngeihmi ah hin Bawipa duhnak i thim thiam tuah hna usih ti kha vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Zeitindah kan cawnpiak? Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah aan hringtu cu lawm tein um seh. Lawmhter hlah, lawm tein um seh timi hi nawlpek fawh a si cu. Lawmhter, lawm tein um seh. Ter timi cu a lawmhnak kha tuahpiak, lawmhter ti kha Pathian bia cawnpiaknak. Cucaah cun kan nu le kan pa ṭihzah upat le an lung lawmhter cu Pathian nih a kan fialmi rian a si caah na rian ka rian a si. Cu ve bantukin Pa Pathian zong hi ni na kan lawmhter dingmi cu a fale hna nih kan rian a si. Cucaah cun a nawl ngai hna usih ti kha chim ka duh. Phungthluk bia 27 a hme hlei khatnak ka fapa fim law ka lung ka lawmhter tuah cuticun a ka soitu hna kha ka leh khawh hna lai. Ka fapa fim ka lung ka lawmhter cuticun a ka soitu kha ka leh khawh hna lai. Nu le pa a fimmi sorry fapa kan si ahcun nu le pa caah lunglawmhnak si i hawi hmai ah an ning a zak lo. An ning khatlei chim ahcun zei si hawi hmai ah an mithmai a hme lo. Cucaah cun cucu nangmah keimah nih a biapi tuk ti kha chim ka duh i na fim lo ka fim lo sual palhnak lam cung kan kal cun hofa na si cucu khuika na si hofanu na si an ti tikah nu le pa an mithmai chiahnak an thei lo. Cucu nangmah le keimah kan biapi tuk ti kha chim ka duh i Pathian zong hi nihin ah a fimmi amah lawmhtermi si u si law cuticun kanmah hmangin hin Satan hi sung zungzal seh. Cucu Pathian duhmi a si. Cucaah cun kan nunnak ah cucu hngal hna usih law hi dohtu a simi soitu a simi Satan hi a ning zahter usih. Cucu nangmah keimah biakhiahnak ah khan a um ti kha chim ka duhmi si. Phungthluk bia 28 pasarih in 24 ah ka rel lai. Phungbia a zulmi cu fapa fim a si. Sihmanhsehlaw eidin lei ah sumnak a ngei lomi hna hawikom a simi an pa cu ning zei si pa caah cun ningzahnak a si ee. Phungbia zulmi nawl a ngaimi cu mifim a si. Sihmanhsehlaw eidin lei ah sumnak a ngei lomi hawikom a simi pa cu a pa caah ningzahnak a si. Cucaah cun sum loin na ei, na din tuk, na zuk, na hmawm tuk ahcun na pa caah ningzahnak a si. Cu ve bantukin Pathian fale hna zong duh paoh kan i thurhhnawmh, duh paoh kan um a si si ahcun Pa Pathian khi a thinlung hei cuanh tuah law cucu na hmuh khawh lai ti kha nu le pa na dirhmun te khan Pathian kha hei chia law nangmah kha fa i chia law cucu fianfoi hlang a si ko lai ti kha chim ka duhmi cu a si. Phungthluk bia 28 pasarihnak phungbia a zulmi sorry a ngan kul a ngan pasarih sorry a ngan 28 a hme 24 a ka rel lai. Phungthluk bia 28 a hme 24. Nu le pa thil fir cu a poi lo a timi cu mifir taktak he an i dannak zeihmanh a um lo. Nu le pa thil fir a poi lo a hme te si ko ti i a thli te tuah cu mifir taktak damiah a simi ah khin an i dannak a um lo ee a ti Pathian bia. Cucaah cun ka nau le hna na duhmi kha na nu le na pa chim. Nangmah nawl in la hlah, nangmah nawl in tuah hlah, Bawipa nih a duhmi a si lo. Khakha na tuah ahcun damiah na si. Cucu nihin ah kan hngalh khawhnak ding caah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cu ve bantukin Khrihfabu ah Pathian chaw, Pathian ta a simi hi na duh paoh in hmang hlah. Fir a si. A sining a kal ning te tu in hmang. Cucu Bawipa nih duhmi a si. Ti kha kan hngalh khawhnak ding ca zong vun chim ka duh. A hme te tiah hlah. Pathian chaw cu Pathian ta a si caah ṭih a nung ti kha kan hngalh khawhnak ding caah vun chim ta ka duhmi si. Tony pa American ah cun cu te hna cu chim hlah bank a safety tuk cang i treasurer an fel ko e cu khan si ko pastor ti hlah a cang thluahmah hi na thei lo maw? Cang thluahmah hi. Cucaah cun kan nunnak ah Pathian bia cu kan herh caah chim a haumi a si. Phungthluk bia 30 11 nak ah ka rel lai. 13. An pale kha chiat a ser i an nule kha a thangṭhat lomi an um tawn. Anmah an i hmuhnak ahcun a thiang i an fihnunnak aa thianh lomi an um fawn. A ṭha ngaingai ah pei an i ruah cu aa ruatmi zong an um aize a ṭha tuk hringhran ah pei an i ruah cu. 17 a pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei a rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih an khoih lai langta nih an ei lai. A pa a nihsawh a nu zei a rel lomi kha an um tawn a ti. Cu hna an i hmuhnak ahcun anmah kha a ṭha tuk an i ruat a ze a ṭha tuk pei an i ruah cu a ti. Ka chim cang kha hi pa he kaa tel cu. Ka pa zei ka rak rel lo lio, ka nu ka rak nihsawh lio ah khan, ka rak dawi lio ah khan a fim tuk, a ṭha tuk, a hngal tuk ah ka rak i ruat. Thiam tuk ah. Ka fih nunnak kha pakhat hmenh ka hmu lo. Cu bantukin cun nihin ah hin a tangah kan cawnpiak. A pa a nihsawh, a nu a tar tikah zei rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih an khoih lai i langta nih a san ei lai a ti. Nihin ah hi te chim ka duh ka nau le hna ṭha tein ruat. Vapi hi a rak zuang lai ka mit a ka cuk lai ti kha bawh hlah. Vapi ra lai ka sa ka ei lai ti kha bawh hlah. Zeidah a chim duhmi a si? Hmuh khawh lomi thlarau chia langta a rak zuang lai. Langak a rak zuang lai. Cucu zei? Zu na ciah lai i sualnak na hmu ti lai lo. Nu na ciah lai i sualnak na hmu ti lai lo. Drug phun zakip na tong lai, na mit a caw lai, cu chungah naa nuam lai, e a ṭha ko a nuam ko na kal thluahmah lai, khari ten khan zei na taksa ei thluahmah lai, zawtnak a phan lai, na chungril a rawk thluahmah lai, na thi lai kha kha si. Cucu thlarau langta, thlarau langak cu a si. Cucaah cun hmu thiam hna usih. Cu lawng hlah zeidah a si? Voikhat cu a taktak a simi fawh e YouTube ah an chiahmi ka hmuh. Pakhat hna kha kanche an kal i amah a va sual le sual lawk cu ka hmu lo mu. Kanche an kal ko ti hin an i chok bak i va a rak zuang bak a mit a cuk hi a mit mu chuak. Hi ti bak a rak cual chuk a cuk bak ko va bak nih mupi bantuk a simi nih khin mu alala ka ṭih khawh ning cu a rak zua ka cuk lai cu zeihmanh a hngal lo cu mu kanmah bantuk te khin lan siau ve ko cu Nu a si, a pumrua ṭha, a mui zong aa dawh, va bak a rak zuang cu a mit bak kha a cuk i a lak manh ko cu teh. Cucu ka tong lai lo ti na chim khawh maw? Vawlei ah hin hngalh a hau. Bawipa nawl ngaih lo ahcun, sualnak tuah ahcun, Pathian nih nawl a pek ahcun a cang kho tukmi a si. Ka chim duhmi cu bal cu bantuk chungin kan luat kan ton lo nak hnga ding caah cun Bawipa nawl ngaih, nu le pa ṭihzah, upat hi nihin ah Pathian bia nih a kan cawnpiak ti kha chim ka duh. Isaiah 45 pahranak ah aho tal nih a nu le a pa cu a ti. Zeicahdah hi bantukin nan ka hrin tiah an ti ngam bal hna hnga maw a ti. A ti mil nan um bal maw? Nan hmaika i pa ṭheo hi ka si ah hi misual pa hi hi santlai lo pa hi ka nu le ka pa hoi na kha doko kei cu ka ngakchia tin ni ṭhen cu mu ngakṭah an kan ṭhang ka pa cawng sia si kan sifak hi ka thin a hung tuk. Nanmah bantuk chung ka chuah hi mi vanchia tuk ka si ka ti cu. Kawl mi rum tal nih rak ka hring hna selaw ṭha tuk hnga ka ti. Hi Pathian bia hi ka thei lo. Aho tal nih a nu le a pa kha zeitin a ti? Zeicahdah hi bantuk hin nan ka hrin tiah an ti ngam bal hna hnga maw a ti cu. Zeicahtiah Pathian nih hi nu hi pa chung i chuak ding te hin a palen a rak chiahmi a si. A ngah lo, a ngah lo. Cucaah cun a tangmi cu zei? Ka nu, nangmah nih, ka pa, nangmah nih, Bawipa nih nawl an pek hna caah nan ka hrin i nan fa ka si, vawlei ka chuah ve hi kaa lawm tuk ee ti tu khin lawmh bia chim dingmi tu kan si. Thangṭhat upatnak a pe dingmi tu khi kan si. Kannih cu kan si khawh lo hnga dingmi pi khi kan va duh cu. A si lo, Pathian nih kan duh. Cucaah na nu le na pa nih an in hrinnak cungah naa cenat lo ahcun Pathian palen na va kom palen na va tuah bantuk khi si. Thluachuah hmuhnak a si lo. Cucaah cun nu le pa tu kha na nu cu zuding a si zongah na pa cu zuding a si zongah hlawhhlang chungin na chuah zongah cu chung chuak ding in cun Bawipa nih nawl a pekmi si. Zei bantuk na si zongah nangmah ah khan na chuah cu a poi lo, nangmah ah khan remh thlen Bawipa dawtnak hngalh tu kha i zuam law na nu na pa kha upat ṭihzah cu lawnglawng cu Bawipa cawnpiaknak a si. Cucu kan hngalh khawhnak chim ka duh. Sining i lungsi thiamnak kha langhter ka duhmi cu a si. Kha a tampi a um lai. Nain tampi in kan rel cawk lai lo ca. Exodus pakul 12nak ah hika hi nawlbia pahra chungah pekmi a si i na nu le na pa kha upat hna. Cuti na tuah ahcun Bawipa Pathian nih aan pekmi ram chungah hin saupi na nung lai a ti. Na nu le na pa upat hna nawl pekmi si Bawipa nih nawlbia a pekmi hna aa telmi si. Na nu le na pa upat hna ti khi a si. Cuticun a ti zeiti Bawipa Pathian nih aan pekmi hna ram chungah saupi na nung lai. Bawipa Pathian nih pekmi ah nun saunak tiang hmuh na duh ahcun Bawipa an fialmi nu le pa hi nawl ngai law thluachuah co ti kha kan cawnpiak. Exodus 21 hlei nga nak ah a nu siseh a pa siseh a velmi cu thah a si lai. Cu tiang in cun dakaw nawl pek a rak si cu. Cucaah cun nu le pa dawt zia thiam hna usih. Cucu vialte cu Jesuh nih a lak hi tin a hrin fiah. Luka 18 pakulnak ah nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna, va cung siseh, nupi cung siseh, sual hlah, lainawng hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa kha upat hna tiah pei a si kha. Cucu Jesuh Khrih nih a lakmi nawlbia a si. Cucaah cun nu le pa ṭihzah upat ding kha Bawipa nih a kan duhpiak timi te kha chim ka duhmi si kha. Fale kong ah tampi um natein ka rel ti lai lo, a donghnak hi cacang ka rel lai. Zeitin na ti? Deuteronomy 21 a hme 18 in 21 nak ah mipa pakhat nih lung a khong i ralchanh a hmangmi fapa a ngeih i a pa siseh a nu bia siseh a ngaih duh lo i an chimhhrinnak kha zei i a rel hna lo ahcun a nu le a pa nih an tlaih lai i khuachung upa hna sin an umnak khua hauka ahcun an chuahpi lai. Cun khua upa hna sin cun hi kan fapa hi a lung a khong i ralchanh a hmangmi a si. Amah nih kan bia ngaih a duh lo. Milungkhong le zurit hmang a si an ti lai. Khi tikah khuachung pa vialte nih lung in tilak an cheh lai. Cuticun ṭhatlonak cu nan chungin thianh a si lai. Israel mi vialte nih an theih lai i an ṭih lai. Mi pakhatkhat nih lung a khong i ralchanh a hmangmi fapa a ngeih ahcun a nu le pa nih an tlaih lai, khua chung khan an chuahpi lai i a ti. Hi kan fapa hi lungkhong a si, ralchanh hmang a si, kan chimmi bia a ngai lo, zurit hmang a si, thil ṭhalo a tuahmi a si an ti lai i a ti. Cuticun cu khua i ummi pa vialte nih lung in thilak an cheh lai ti. Cuticun Israel mi hna sinah ṭhatlonak kha thianh a si lai a ti. Cuticun an hmuh lai, an ṭih lai. Zeitluk in dah Pathian nih nu le pa nawl ngaih lo sual tuah a duh lo ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun nihin ah Ka u le ka pa hna, ka u le ka nau hna, nihin ah fale vialte hna, nu le pa ṭihzah upat zia thiammi si hi Bawipa nih a kan duhpiak. Chim ka duhmi cu nawl ngaih loin sualnak in nu le pa zeirel lo kan um ahcun kan caah hin thluachuahnak a si lo, dantatnak tiang a si i a donghnak ahcun thihnak tiang a phan ee ti hi chim ka duhmi cu a si. Cu ve bantukin Pathian zong a ṭihzahmi si hna usih law, Bawipa nawl zong a ngaimi si hna usih law, Bawipa ralchanh a hmangmi, duhpaoh a ṭhu dirmi si loin Bawipa aa bochan i Pathian nawl a ngaimi, Pathian lunglawmhtermi si hna usih timi te kha nihin kan hmuh khawhnak dingah chim ka duhmi cu a si. Cucaah Mother Day, Father Day lawng ah khin nu le pa dawtnak kong a ruatmi si hlah. Nifatin te hi ruat. Nihin ah hin kannih cu kan thiam tuk i lungthin um lomi langhter hi Mother Day lai poah nu le dawtnak ka hmanthlak tar langhter, Father Day lai poah khan tar langhter, sinain nifate an ngaihchiatter si lo maw? Khakha hrokhrol a si. Khakha lih a si. Khakha mi hmai ah khin khi a si lomi pi va langhter sawsawh si, hmual a ngei lo. Na thinlung tein daw hna, na thinlung tein khan tlaihchan hna, an nawl te kha ngai, an hmanthlak na tar hna lo zong a poi lo. Hmanthlak tar ngang ṭung, ca ṭial dawtnak kong an lungfahter, an ngaihchiatter peng cu zei he santlai a herh lo. Cucaah cun kan nun hmu thiam hna usih law nu le pa ṭihzah upatmi sin hau si ti kha kan hngalh khawhnak a chim ka duh kha. Cucu fale caah, fale nih nu le pa cung kan tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi a si. Taksa fale hna vialte nu le pa cung rian kan ngei. Cu lawng sila thlarau fale vialte hna Pa Pathian cung rian kan ngei. Cucu hmu thiam hna usih law ti kha chim ka duh. Kha cun a rang deuh kan kal lai ca hika hmun ah hin nu le pa nih fale cung kan tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi kan zoh ṭi lai. Nu le pa nih fale cung kan tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi. Pa Pathian nih kan fale kanmah cung i a tuahmi lungput he zohchih ding in khan sawm kan duh hna i nu le pa Pathian lungput kha na hmuh chih dingah hika hmun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah biafim hika hmun ah cawnnak theihnak in a hngalmi hna kan u kan pa le pawl nih an chimmi bia a ṭha tuk tiah ka theih i cute cu a lak awk a tlak ka ti caah ka vun chim ve tuah lai maw kha. Ngakchia hi an ti. An hmuhmi an hmuhmi hi zakhat ah 90 an i lak ee ti si, an i nunpi. A hmuh i an hmuhmi hi zakhat ah 90 an zohmi hi. Cun an theihmi hi zakhat ah 90 an philh ti si. I nunpi dingah. Cun an ṭialmi hi zakhat ah 40 an thiam ti si, lettuai i an tuahmi kha. Cun an kaan an chimmi hi zakhat ah 30 an i nunpi ee ti si. Kai chimmi mu. Cucaah cu vialte fonh ahcun zei hi dah a ṭha bik ti cun nifate an hmuhmi hi an i ṭhanpi bik ti si, mit in an hmuhmi pawl hi. Cucaah cun nitinte innchungkhar khar ah na fale hi zei nun dah na hmuhter hna ti hi biapi. Din einak lawngte hoi hna an hmu maw? Sahdah hmawmnak lawngte hna an hmu maw? Nan i sik nan i cak mi lawngte an hmu maw? Ti si ahcun zakhat ah 90 an i ṭhanpi lai hi. Dawtnak an hmu maw? Ngaihthiamnak an hmu maw? Thianhlimnak an hmu maw? Na thlacam an in hmu maw? Baibal na rel nin hmu maw? Na rawl ulh nin hmu maw? Cucu nihin ah nu le pa hna fakpin kan thinlung zoh tuah hna usih. Kha caan sau lai ca tutin siseh. Efesa 6:4 nu le pa hna nan fale kha an thinhung hna seh tin tin hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu ṭhanter hna u. Nu le pa hna na theih pengmi cacang si lai. Nan fale kha an thinhung hna seh tiah ti hna hlah u a ti. Mi cheukhat nu le pa cu keimah tel in ka fanu nih a duh lo hi hi ka fapa nih duh lo ti hngal ko bu nain tuah chih a hmangmi kan um si ko lo maw? Serhlaih a hmangmi. An thin a hun ahcun pehtlaihnak a rawk thluahmah. Pa Pathian nih hin an thinhung hna seh tiah a kan tuah bal maw? Tuah bal hlah. Khrihfa ziaza a simi amah nunphung a simi tu a kan cawnpiak lengmang ko lo maw? Bawipa Jesuh nih hin zohchunh dingah Pathian kan Pa nih hin cucu nangmah keimah nih teh ti si ahcun nu le pa hna fale hi Khrihfa ziaza nunphung cu kan cawnpiak hna maw? Kan cawnpiak hna lo si ahcun a rawhmi hi ho ruangah ruah a hau, ruah a hau. Cucaah kan nun i hmu thiam tuah hna usih. Kolos 3:21 nu le pa hna nan fale kha an ingpuanter hna hlah u, an lung a dong sual lai. Ngakchia cu an duhnak te nu le pa cun na hngalh ko cu teh. Ka fa hi lem phun ma a duh, ka fa hi zei ka ti lai cu dantat phun ma aa ziak, ka fa hi hlorlor phun ma aa ziak, zei phun dah a duh ti cu aho men nih kan hngalhmi si lai ka zumh. Kei ka fale zong hi fale pali ka ngeihmi hna ah hin an zia aa dang dih. An sining aa dang dih. Pakhat chimh ning in a dang chimh a ngah lo. Cucaah cun anmah le zawn tete kha nu le pa simi nih kan hmuh thiam hna hau. A cheu cu todomh duhmi an um, forh a duhmi an um. A cheu cu khah tiin tuah hlah, ka duh lo ti phun i cu bantukin ṭhingmi minung an um ve. Cucu an i khat cio lo phun tampi nang nih na theih ko lai ca. Cucaah a ṭha bikmi cu an ingpuanter ding tu si loin nihin ah hin an hmuh thiam nakhnga ding tlaihchannak a si nakhnga ding ah hin kan i zuam cio hau. Cucu keimah zong nih ka cawn vemi a si. Cucaah nu le pa hna kan fale hi ingpuanter lo ding a si, lungdong sual lai. Pa Pathian zong nih ingpuang ding a kan tuah lo hi, dawtnak an dakaw a kan hngah hi, zaangfahnak an dakaw a kan lem hi, thinsau lungfualnak an dakaw nem tein a kan auh lengmang hi si ko lo maw? Cucu ka chim duhmi a si. Nawlbia nganak oh sorry 23 phungthluk bia 23 hlei 26 nak ah Phungthluk bia 23 26 nak ka fapa ka bia cu i chingchiah hna law ka nunning hi i zohchunh tuah. Ka fapa ka bia hi i chingchiah ti ka chimmi hi cu lawng cu za lo zeiti ka nunning hi i zohchunh tuah. Zeidah kan fanu kan fapa hna zohchunh awk kan nunpiak hna lai? Zeidah kan nunpiak hna lai nu le pa hna? Zeidah nih zohchunh lai? Nifate kan i sikmi maw nih zohchunh lai? Nifate biachia kan chim maw nih zohchunh lai? A ngah lo. Ni na hin kan ka sining i zohchunh timi hi kan fale caah zeidah kan piah hna lai? Cucaah cun ka u le ka nau hna thazaang la tuah hna usih. Pathian lei ah kal seh ti na duh cun kal ca. Bawipa thei seh ti cun thei ca. Ka fa hi Bawipa lei i pe seh i pe ngat. Cucu pei zohchunh nun cu si cu. Ka lawng chim caan si ti ṭung lo. Ka chim cang cu te. Chimmi cu zakhat a sawm kuan philh. Cucaah cun nihin ah hin a tak in kan i biatak ding kan kal ding a si zia kha chim ka duhmi cu a si i zohchunh dingah nun piak hna usih ti kha langhter ka duhmi cu a si keimah telh in mu. Deuteronomy 6 4 9 cu cawnpiaknak ahohmanh nih an hman pengmi a si caah ka rel lai i tam ka chim lai lo na theihmi si ko lai ca thei hmanh maw Israel Bawipa na Pathian cu Pathian a si. Bawipa na Pathian lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Kanmah nih Pathian dawt hmasat ding, kanmah nih Pathian tlaihchan hmasat ding, kanmah nih Pathian ṭih hmasat zah ding kha nihin ah hin a kan cawnpiakmi si nu le pa hna thawk in. Cuticun a ti zeitin a ti? Cun nihin ah kaan pekmi nawlbia hi na lung chungah na riahter hna lai, na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai ee a ti. Lung chung a riahter, mah nih i nunpi, mah nih ngeih hmasat hnu ah fale chimh ding a si cu. Nu le pa hna, Bible caang khat na relmi kha maw nangmah nunpi lo, na fale kha heh chet ronh hna lai ci. A lam si lo. Nangmah nih i nunpi, na nun kha luang seh. Cucu a si. Cucaah cun nihin ah hin ku le ka nau hna nun hi chim tuah hna usih khah. Cucu ka vun lanhpi rih lai. Zeitin a ti? Na inn cung i na ṭhut ah siseh, lam i nan kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun zeitin a ti? Na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit kar i hmelchunhnak ca an si lai. Cun na inn in ka tung le na kut ka tung hna khan na ṭial hna lai. Fale cu bantuk Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan cawnpiak chinnak hnga ding caah i nunpi na nunnak a hmang cu dih hnu in cun na fale kha a ti hrawmh hna na ṭhut ah lam i nan kal ah nan ih ah si cu na chimh lengmang hna lai cucu Pathian bia cawnpiaknak. Na ih tikah form na zoh lai tiah tel lo hi mu. Na fale nan ih tikah a dang in solfa cung na ṭhu lai ti Facebook na kau lai a ti lo hi. Na ih tikah, na ṭhut tikah na fale kha na chimh hna lai. Cucu zei lam nan kal tikah ka fa hika bantuk kal hi hitin mi point phiat si hi bantuk na kal lai lo khi na hmu hna maw khi bantuk thil an tuahmi kha aa dawh lo mi si Bawipa nih duh lo hitin na chimh khawh an si cu. Cawnpiak khawh an si cu. Sianginn thlah pah te zong ah khan si ko lo maw tawi tete cucu Bawipa nih a kan fialmi si cu kan cawn cio ding ah unau i biatak tuah hna usih. Cun zeitin na ti? Na kut ah naa khih chih lai. A chim duhmi cu thlau lo dingin kha Bawipa nawlbia kha naa nunpimi kha cu lawng a si lo na kut ka tung ah khan na ṭial lai na inn ka cungah ti. Inn ka cung bia khin va ṭial hlah kha a herh lo. An rel lai lo, an hmu lai lo. Chim duhmi hi a luh chuah peknak na inn ka tung hin ṭial na thinlung ah hin i seh chih kha kha Bawipa kan duhpiakmi cu a si ti kha kan hngalh khawhnak ding caah na theih ko lai bu ah chim ka duh. Cuticun ku le ka nau hna caan ka ngei lo ti hlah. Fale caah caan hi nihin ah hin kan ngeih ding a si. Zohhmanh, Job nun cu kan hmuh. Bawipa nih a kan cawnpiakmi Job cu mirum taktak si a ti. Zeidah a rumnak a ngeihmi a chim. Cun tuu thong sarih, kalauk thong thum, cawtum tuah zanga le lapi zanga le sinum tam ngaingai a ngeimi a si. Cu pa nih cun dawkaw a fale kha nihin ah fa pahra a ngeih hna i cu a fale pa pasarih le nu pathum cu zeitin in dah a cawnpiak hna cun a fale cawnpiak chimhhrin le an ca i Bawipa sin raithawi kha a tlolh bal lo. Nihin Laimi mirum kan i timi tham cu zei ar inn pakhat susi dawr pahnih thum thingthei dawr pei si ko cu. Job a ngeihmi ah cun cheuhra cheukhat hmenh a si lo hi. Mah nih cun maw ka fa ca caan ka pe kho lo na ti, ka busy na ti. Na dor maw a biapi deuh na fa. Cucu pei kan ruah a hau cu. Cucaah cun ngaih a sual ka ti lo, ṭuan a sual ka ti lo. Bawipa sin i caan kan pek lo tiang kan fale kan thlau dihmi hna tiang kha a si awk si lo ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun hi zohchunh dingah caan ka ngei lo, ka busy, ka busy, ka busy ti pengmi hi zohchunh dingah Job nun ah hin fiang tuk in a kan cawnpiakmi a si lo maw? Hi pa hi a rum tuk hi teh, a ngeihmi a tam tuk hi teh, a rian a busy khawh ning. Sinah beltin a fale cu thla a campi hna i ngaihthiamnak Bawipa sinah ser ko teh. Ka fale nih hin an lung in Bawipa hi an hlat sual hnga i an lung in Bawipa hi an volhpamh sual ko hnga. Bawipa hi an mertak sual ko hnga a ti i pei he tiah a fale he thlacamnak le Bawipa sin nawlnak a tuah tawn kha si lo maw? Cucaah ka nu le ka pa ku le ka nau hna hika hin phungthluk bia 33 24 nak ah na fa cu dan na tat lo si ahcun na huat a si amah cu na dawt ahcun chimhhrin tuah. Cucaah cun na fa a palh cang ahcun chimhhrin cawnpiak ding cu nihin ah nu le pa nih kan rian a si. Kan nih tham cu zei phaisa kan tinak ah iPad, telephone na hlanh i cuticun na kaltak. A rawh le rawh lo zong na ruat lo. Phaisa na ruahnak ah. Na fale hi kha keimah tel bia hal tuah si. Nan fale hi dollar ting thongkhat in cawk ding in hal hna selaw a siangmi nu le pa nan um hnga maw? Dollar ting thongkhat in ei ṭha tein ruat. Laimi cheukhat cu sian zong kan sian men ko lai ka ti phaisa kan duh tuk cang. Ka siang lo na ti si ahcun cucu hi te hi biahalnak si seh. Dollar ting thongkhat cu chim hlah. Dollar ting thum ting li ah na fale na thlen dih cang hna na thei maw? Zeidah si? Na inn ting zeizat? Ting thum in ting li kar. Na motor ting zeizat? Thong sawm ruk thong sawm sarih kar. Na bill zeizat? Cucu pei bill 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 na ti rian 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 na ti na fale vialte na thlau dih hi. Cucu zuar si cucu thlen si. Hngal lo maw? Cucaah cun pei kei cu ka ti cu ka nupi ka fale te zohkhenh ko hna na zohkhenh hna men ah hi tluk i an ṭhat lomi hi zohkhenh loin um tuah law zeidah an va lawh hnga cucu a si cucaah cun hi cawnpiaknak hin kei zong kaa tel ve kei ka nun zong kaa zoh ve cucaah nu le pa hna i hrim ṭhan tuah hna usih Pathian tu nih a kan chimh Pathian tu nih a kan sikmi hi ngai tuah hna usih Cucaah cun kan fale caah biatak nun caan hmang tuah hna usih law timi te kha fakpi in vun chim ka duh. Khah ka nu le nau tampipi ngeimi hna kei cu kaan lawmh bak hna. Bawipa thluachuah an pe chin hna seh. Hite chim ka duh. Naite ah kei ka dawt zong kha hitin bia a theih ve. Dawtu an um ko zong cu daw lo tu cu an si lai lo cu. Natein zeitin nan ti? Nang cu fa ngeih ah na caan a dong ko lai hi an rak ti cu. Na no ten fa na ngei tu tiang zei zong khi na sal na tam mi zong khi zeihmanh caan um lo ti khi si cang. Nu cu duk te Satan nih rak hlen deng cu a rak ka chim. Aw a si tak. A ṭha tuk. Ruat ka dawt. Zeitluk mi van ṭha nu dan a si. Atu hi fa panga kan ngei lai. Vawlei pi panga kan ngei hi an thei lo maw? Fa pakhat hi vawlei pakhat hi cawk khawh ṭung lo. Bible si ko cu. Cu ahcun vawlei panga na ngei. A si bak nang cu na fale na zohkhenh hna. Na fale hi Thong 80 na siang hna lai maw? Tingkhat na siang hna lai maw? Ka ti ka siang hna lai lo a ti. Suhsi dol dol thum dol li an ṭuan ruangah fa ngeih an duh ti lo. Si ko lo maw? An susi dawr cu zeidah a si? Thong 30, thong 40, thong 50, thong 60 pei si ko cu. Aw, a ṭha lo ka ti lo, a ṭha ko. Nang cu kha kha na zohkhenh ruang ah khan fa ngeih na duh lo. Kan ken cu fa kha zohkhenh kan duh ruang kha pawl kan duh ve lo. Na hmu thiam maw? Ka far le hna, nan tha chia hlah. Nang na fa a cawm kengmi na si kha. Annih cu kha kha an zoh ve caah a si. Rian kha fa kan ngeih cun kan ṭuan kho ti lai lo tiin phang tuk cu. Si ko lo maw? Ka chim duhmi, an tuahmi, an ṭuanmi kha an sual, an palh ti kha ka sawh duhmi si loin zeidah langhter ka duh? Nan zohkhenh cio mi khan thluachuah kha hmu thiam u law ti kha chim ka duhmi si. Phaisa mipi deuh fale ti usulaw aho hmanh nih fale an ti ko lai cu. Bawipa hi, sorry, fale hi Pathian sin in hmuhmi thluachuah an si ti hi aho hmanh nih kan chim si ko lo maw? Cucu na lungtak a si maw? Pathian sin in hmuhmi thluachuah a si ti hi Bible nih aa ṭial ca khin maw na hei rel ve? Asilo ahcun na lungtak in dah Pathian sin in hmuhmi thluachuah a si tiah na cohlan? Na cohlan si ahcun Bawipa sin in hmuhmi thluachuah rosung cu duh ko ngat. Duh ko ngat. Kha cucu zeidah ka chim duh? Fale zawn i kan hmuh thiamnak hnga ding caah le kan zohkhenh thiamnak hnga ding caah le nihin ah nu le pa kan dirhmun zeidah si ti hi kan hngalh khawhnak ding caah le ka farle tete hna Bawipa nawl ngaihnak in fa a hring cuahmah mi fathum fali ngeimi aa tlai cuahmah mi hna na tha a chiat lonak ding a chim ka duhmi cu a si. Cucu biatak si, ṭha tein ruat hmanh. Nan zohkhenh cio mi kha hei i dang i si ko cu. Kha a tangah phungthluk bia 19 18nak ah na fa cu a no rih lio a chimhhrinh cu ti na tuah lo ahcun a rawhnak ding caan na bawmh a si. Na fa a no lio a chimh chimhhrinh cawnpiak cu ca an chim lengmang hi. Nihin ah hin fale ngakchia hna cu an biapi tuk. 18 in a tanglei 18 lei 17 lei man an lungfim pah cang cun a har ti si maw? An ngakchiat lio chimhhrin a ti caah nu le pa hna an ngakchiat lio ah kaltak hna hlah, chimhhrin hna. Na chimhhrinnak hna a feh cang hnu ahcun an upat deuh hnu ah lamkal an thiam lai. Cu tikah cun thlahdorh zong ah khan aa ning cang, an rawk lai lo. Cucaah cun an ngakchiat lio te hi an biapi tuk. Hitin pei a si ko cu na hei hngalh khawh ko lai cu. Phaisa an ruahnak le rian an tinak khan iPad an hlanhnak cartoon khan umter hna i si lo maw? Mah nih Pathian bia chim voikhat cu cu Bawipa nih a ka cawnpiak cu. Voikhat cu hitihin TV ka ka zoh i crusade kan tuahnak khan nu le pa rian an ṭuan i an fate kha cartoon nih khan Pathian bia a chimh, Pathian hla a chimh. Ka ruah i a ze keimah nun zong kaa zoh. Aw, nu le pa nih chimh dingmi kan chim ti lo ca pei cartoon nih chimh cang hi ka ti. Cartoon nih sakpiak cu heh tiah. Mah kha an hlanh i an chia kha a duh lo, iPad a duh lo, TV duh lo, a nu kha a duh, a hauh lengmang. Natein a nu nih mah kha lei khan a lem a donghnak cun ka kal cang lai ti zong ah a zoh ti lo. So ka lo maw? iPad a duh deuh cang, TV duh deuh cang. Mah kha kha nangmah nih na duhtermi si cu. Pehtlaihnak a cat thluahmah. Cu tikah cun zong hen an upa deuh an hem ti lo i inn in chuah an duhmi khi an mawh lo. Pehtlaihnak a chattu kha kanmah kan si. Cucaah cun na fale nih nin ngai lo. Cu fale nih ngaih lo cu a fak tuk cang. An in ngaih ti lo cu nitin na nawl cu an ngaih ti lai. Zeitin na chimmi cu an i nunpi ti lai si lo maw? Ruat tuah usih nu le pa hna. Cucu a hmaan le hmaan lo cu nangmah nih bia rak khiak ko tuah. Kha siseh, kan kal thluahmah lai maw? Kal thluahmah lai i tuzaan cu tlawmte ka vun lonh deuh lai, a ruang cu hika hmun ah hin dih kho usih ti ka duh ca khan a si i hihi zei caah dah rang tein chim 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 in hin ka lanh khawh ko nan ka lanh lo cun ṭha tein fiang usih ti ka duh ca a si. Fiang usih, tlai thiam usih, hmual ngei seh ti ka duh caah a si. Cucaah cun vun ruat ṭi hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cu cu a pial tak ti lai lo. Phungthluk bia 22 paruknak ah a si i zulh awk hnga ding a simi lam kha cawnpiak usih. Khrihfa nuncan ziaza dawh cawnpiak usih. A upat tikah a pial tak ti lai lo ti kha vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Cucaah cun hika hmun ah hin Phungthluk bia 29 15 17 nak ah fungfek le chimhhrinnak nih khan fimnak an pek lai. Sihmanhsehlaw ngakchia amah duh in thlahdorh mi nih cun an nu le an pa caah ningzahnak a si ko lai ee. Nu le pa caah ngakchia duh paoh thlahdorh cu ningzahnak a si lai caah khan ningzahnak siter na duh lo ahcun duh paoh thlahdorh hlah, chimhhrin tuah ti kha sawm kan duhmi hna a si. Na fa cu chimhhrin law hnangamnak an pek lai, na lung an lawmhter lai. Phungthluk bia 29 17 nak ah fale chimhhrin, hnangamnak pek, lunglawmhnak pek na duh ahcun na fa chimhhrin cawnpiak ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si timi te kha kan hngalh cang. Bu chim ka duh. Salm 112 1 in 4. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawlbia zulh a nuam in a theimi cu mi lunglawm an si. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah hin him tein, sorry, cu bantuk mi hna fale cu ram chungah hin mi ṭhawng an si lai i mi ṭha mi hna fale cu thluachuakmi an si lai ee, a ti. An innchungkhar hna cu an rum an lian lai, khua-awng an tong zungzal lai. Cu bantuk Bawipa nawl ngaimi hna nu le pa i fale cu an innchungkhar khar kha an rum lai, an lian lai, khua-awng an pemh lai. Mi ṭha mi hna fale caah cun ceunak a tlang lai i, a ti. Mi cungah vel a ngeimi hna, zaangfah a thiammi miding mi hna caah cun ceunak kha a tlang lai. Cucaah cun Pathian a ṭihzahmi hna, Pathian nawl a ngaimi nu le pa nih hrinmi fale cu thluachuah an hmu lai. Cuticun midang caah san an tlai lai. An chungkhar cu an rum an lian lai i zeitik hmanh ah mei ah an um lai lo, lu an um zungzal lai ti kha cu Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi cu a si timi kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin vun chim ta ka duhmi cu a si. Nu le pa hna, kan hrin ciomi kan fale hi ahohmanh thleidan ngei hna hlah usih. Thleidan ngeih hi nihin ah chungkhar rawhnak a chuak ti kha vun chim ka duhmi si. Kannih cu hrinmi fale hmanh thleidan a hmangmi Laimi tampi kan um cu. Cucaah cun thleidannak ngeih cu nihin ah chungkhar buainak a si timi kha kan hngalh cang bu ah ka te hin a tawifiannak in vun chim tak ka duhmi cu a si i cucaah cun Jacob le Esau cu an nu le an pa nih an thleidan hna caah an chungkhar a buai si ko lo maw? Cucaah Esau cu a pa Isak nih a dawt deuh i Jacob cu a nu Rebekah nih a dawt deuh ve caah cuticun an chungkhar buainak um cu kong cu tampi kan lut lai lo. A buainak kong le an thleidannak nak kong kha Genesis a ngan Genesis a ngan 25 a hme 20 28 ah kan hmuh khawh i cuticun Jacob zong nih khan a fale dang nakin Joseph a dawt deuh, a thleidan caah khan a u le an cung i thinhunnak le cu bantuk a chuahnak tiang thleidannak kha langhter ka duh i Genesis 37 3 in 4 nak zong ah khan cucu kan hmuh khawh. Cucaah Phungthluk bia 28 21 nak ahcun duhdan ngaih hi a ṭha lo, sihmanhsehlaw changreu tlang khat ruangah mi nih ṭhatlonak kha an tuah ko lai. Duhdan ngaih a ṭha lo, ziknawh tuah a ṭha lo. Cu bantuk kan tuah sual a si ahcun changreu tlang khat te ruang ah khin ṭhatlonak khi kan cung a phan lai ti kha a kan cawnpiak i ṭahnak hla a ngan 2 a hme 18 in 19 nak ahcun hitin a kan cawnpiak: Maw Zion fanu, fak piin ṭap tuah na fale caah, zanṭim ah tho law na mitthli kha thla tuah, na ṭaang i cum tuah law ti kha a si. Nu le pa hna, ni na fale caah an ihkar ah mitthli he zan ah tho in thla cammi kan um maw? Ṭaang aa cummi kan um maw? Ni na kan mitthli a tla maw? Cu vialte zong cu na fa caah zeitluk in dah hika hmun ah hin caan na pek ti kha Pathian bia zohṭi ding ah sawm kan duh hna i Salm 56 8 nak ahcun zei Zeitluk in dah harnak na in kha ka hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna, na cauk chungah na ṭial ko hna a si lo mei? A ti caah fale caah na mitthli na thlakmi, thla na cammi, Bawipa na bochanmi vialte hna hi nihin ah hin Pathian nih aan hngalhpiak ko. Cucaah cun Bawipa sinah fale caah caan pe law cuticun caan hmang ko timi te kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin hika hmun tiah hin Bawipa Jesuh min in sawmtak ṭhan kan duhmi hna cu a si. Phungthluk bia 14 26 in 27 ah Bawipa a ṭihnak aa bochanmi mi ṭhawng cu a tefa hna caah himnak a si. Bawipa ṭihnak aa bochanmi mi ṭhawng nu le pa cu a tefa hna caah himnak a si. Ṭih thihnak in luat na duh maw? Bawipa kha ṭih law nunnak cerh ti a si ee a kan ti caah Bawipa ṭihmi, Bawipa aa bochanmi, Bawipa nawl a ngaimi sin hau selaw kan tefa caah thluachuahnak a si ko lai ti kha sawm ṭhan kan duh hna. Phungthluk bia 20 20 a me pasarihnak ah mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa ca thluachuahnak a si. Mipa a nunning a ṭhat, a din, nawl a ngaih, Bawipa duhning a nun ahcun a tefa ca thluachuahnak a si ti caah nihin ah nu le pa zeitluk dah kan biapit. Fale thluachuah an hmuhnak dingah nangmah keimah hi thluachuah hram kan si. Cucaah cun Bawipa nawl a ngaimi, Bawipa duhning in a ṭhu dirmi si ko hna usih timi te kha Jesuh Khrih min in sawm le nawl ta kan duhmi hna cu a si. Cucu vialte cu nu le pa nih fale cung i kan tuah ding rian Bawipa nih a kan fialmi a si. Cu nu le pa cung i kan tuah ding rian kan rian pawl kan relmi hi Pa Pathian zong nih a fale kan cungah tuah zungzalmi si si ko lo maw? Pathian cu a tling, a dawtnak a khat, thinhun a hmang lo. Cuticun sorry, thinhung lengmang in a kan tuah lo, a kan sica lo, dawtnak in a kan pomhlawm, a kan ngaihthiam. Cuticun a fale hi thluachuah hmuhter a kan duh i annih cu a fek i a ṭhawngmi Pathian a si. Cucaah taksa he thlarau thluachuah kan co khawhnak ding caah nangmah keimah zong nih kan fale sinah hin daithlang in nung si loin biatak in nun hrawmh hna usih law timi te kha Bawipa Jesuh min in sawm tak kan duhmi hna cu si. Thaizing lei ah Pathian nih kan zaangfah si ahcun chungkhar dang kong kan peh te lai tu cu hika hmun ah hin ka farnu na thelnu kha Pathian thangṭhatnak hla a kan sak piak lai i cu a dih tik ahcun kan zapi tein thlacam ṭinak kha kan vun ngei ṭhan te hna lai. Kha hlasa ding in kan dihlak te zapei beng sawm tuan hau sih. Siseh, thangṭhatnak hla satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih tharthlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan dihlak te kan dir lai. Worship kan au le kha cungah vun kai tau law hla sak in vun ka bawmh khawh si ahcun Thiang Thlarau kan bawm timi hla te kha kan sak lai i cu din cun a thlacam ṭinak kan ngei hna lai i cuticun kan caan donghnak kha a si lai maw? Le Bawipa sinah thla kan camṭi dingmi hna cu fale kan sinak in nu le pa cung i kan tlolh sualmi kha Bawipa zaangfah kan hal lai i ngaihthiam kan hal lai i nu le pa cung i kan rian zong Thiang Thlarau nawlngaihnak le bawmhnak in kan kal khawh cio nakhnga ding caah le Pathian a fa kan sinak ah nawlngaihnak nun chung kan luh i Pa Pathian lunglawmhtertu kan si khawhnak ding ca zongah Bawipa bawmh kan hal ṭi hna lai mu. Cuticun nu le pa nih kan fale cung zongah siseh a lamkip in Thiang Thlarau bawmh halnak kan sawm lai. Hi hla te kan sa lai. Donghnak kan dihlak ti thla kan cam ṭi hna lai i saumi ah mi kan i hrawm te hna lai mu. Thinlung sullam ruat bu tein sa ṭi ding hna usih. Khuaruahhar Bawipa dawtnak, keimah tuahsernak in ka hmu kho lo ding, na vel thawngin a si. Jesuh. Thiang. Thlacampiaktu, cawnpiak khotu, lam hmuhsak khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cucaah Bawipa Thiang Thlarau sawm hna usih law kan nun ah hmunhma pe hna usih law kan thinlung ser tuah seh, kan biachim ser tuah seh, kan ruahnak ser tuah seh, kan nunnak hi sersiam tuah seh. Cucaah zalong tein hmunhma rak pe law Pathian bia na theihmi in khan na nun ah a zapi tein na tlai dih kho lai lo nain highlight tete an tuahmi kha rak i nunpi tuah. A si ko hi te cu ka nunnak in a timi te kha hmang tuah tuzan in cuticun Bawipa sunparnak lang kho lai. Cucaah Thiang Thlarau hmunhma pek cu cucu a si. Pathian bia cohlan cu a si. Nihin ah kan nunnak ah kanmah duhnak kaltak in Pathian duhnak i thim kha Thiang Thlarau hmunhma pek cu a si. Cucaah na biachim a ṭha lo cun rem. Na khuaruahnak ṭha lo cun rem. Thiang Thlarau kha remter. Cuticun nihin ah kan nunnak a ṭha lomi um si ahcun kaltak usih. Rem usih cucu Thiang Thlarau hmunhma pek cu a si. Amah nih kan rem dih seh. A fa kan si caah amah nawl si seh. Kan dihlak tein Bawipa sin a bawm kan hal lai. Thiang Thlarau kan sawm lai. Donghnak sang kan hrawm lai maw kan zapi thla cam si. Ka Pa, na min kan thangṭhat. Na sunparnak ca si ko seh. Zeizong vialte hi nangmah nih a ṭha bik in na kan khaan piak ca ka Pa ka lawm tuk. Ka Pa, nihin ah chungkhar kan sinak ding caah rian kan ngei cio i Bawipa Jesus cu kan rian cio ahcun fale nih nu le pa cung kan tuah ding rian a um. Ka Pa, kei na sal tel in kan zapi te pakhat men nih kan tlinh lo. Nangmah nih kan zaangfah ko. Bawipa Jesuh, ka Pa, Cu lawng a si lo. Nu le pa dirhmun fale caah Bawipa kan tlin lo. Kei na sal tel in Bawipa nihin ah mitling tlak lo lawng te kan si. Thiang Thlarau bawmh kan hau ka Pa nang rak kan zaangfah ko. Bawipa nangmah hmunhma kan in pek rak kan zaangfah ko sawh. Kan thinlung rak kan sersiam. Kan nunnak rak kan sersiam. Kan hmurka rak kan sersiam. Bawipa nangmah fa lo chin lengmang in nangmah duhning cu lungchin lengmang in kan nun khawhnak ding caah Thiang Thlarau nangmah na kan zaangfah ko seh. Ka Pa na duhnak tling ko seh. Nangmah sunparnak si dih ko seh. Nangmah chungkhar nunnak Bawipa. Oh Bawipa Jesuh, na nawl ngai tein kan nun thiamnak ding caah nangmah kan zaangfah ko seh. Ka Pa ka lawm tuk, na min kan thangṭhat. Na duhnak tling ko seh. Na pennak tling ko seh. Na fale chungkhar ah Bawipa Jesuh na sunparnak lang ko seh. Bawipa Jesuh, Bawipa Jesuh na fale pumpak kan nun ah na sunparnak lang ko seh. Ka Pa, na duh ning bantuk rak kan sersiam ko. Ṭheh paoh na duhmi kan ṭheh paoh. Sak na duhmi rak kan sa. Bawipa na duh ning rak kan hmang law nangmah na aw kan theih khawhnak ding caah nitin te kan nunnak rung kan cawnpiak ko. Ka Pa, kan in herh zungzal. Zeitik caan hmanh ah kan in herh zungzal. Ka Pa, kan nupi le ca kan in herh. Kan fale ca kan in herh. Ka Pa, nu le pa ca kan in herh. Bawipa Jesuh, zeitik caan paoh kan in herh. Kan chungkhar ah nangmah kan in herh bik. Ka Pa, nangmah nih hmunhma la ko. Nangmah bawi bik si ko. Nangmah nih cung sang bik ah Bawipa rung ṭhu law na fale hi nangmah na duh ning in kan cawlcangh thiamnak a ding ca nangmah rung kan hruai ko. Nangmah hruai loin cun Bawipa na hmaika ah na fale hi Bawipa pakhat hmanh kal zia kan thiam lo ca nangmah nih rung kan zaangfah ko sawh. Tuzaan ah na bia aa hrawmmi na fale Bawipa fale nih Bawipa Jesuh nu le pa cung i kan tuah ding rian na kan fialmi na kan cawnpiakmi vialte zumhnak in a thei i hmunhma a pe i a tak in nu le pa cung langhter a timtu na fale cungah na biakam ṭhawnnak phan ko seh. Na nawlngaihnak thluachuah phan ko seh. Bawipa na fale kan sinak ah kan pa na sinak ah na fale nih cu hmun zoh in Bawipa dawtnak in na nawlngaihnak in ṭihzah upat in Bawipa kan nun thiamnak ding ca thinlung ongtu na na fale nunnak ah Bawipa Jesuh na pennak tlung ko seh. Na nawlngaihnak phan ko seh. Bawipa ka lawm tuk cu lawng si lo pa nu dirhmun in na kan zohnak ah na fale kan caah ṭha bik na khanmi kha tuzaan ah na kan cawnpiak i dawtnak Pathian thinsau lungfual Pathian na sinak na kan hngalhter caan in min kan thangṭhat. Cu na dawtnak cu hmu in kan nih a simi taksa nu le pa zong nih fale cungah nangmah na duhning a luanter thiamtu, zohkhenh thiamtu, daw thiamtu, ṭhihruai cawnpiak thiamtu kan sinak hnga ding caah pakhat cio kan nunnak nang kan rem law cu na bia ngai in nun hman a timtu na fale cungah na bia ṭhawnnak Jesuh na min phan ko seh. Bawipa Jesuh kan chungkhar ah nang bawi bik si law nangmah hmunhma ngei law kan chungkhar a buai a baimi vialte nu le pa karlak ah rem lonak, nu le pa karlak hmuh thiam lonak, pa le fa nu le fa karlak ah dohralnak, Satan rianṭuannak, buaibainak vialte Jesuh na min ṭhawnnak tei si dih cang seh. Ka Pa, nangmah sin lawng rami theihthiamnak, hmuhthiamnak, ṭihzah upat thiamnak, dawtnak, remnak vialte nih Bawipa Jesuh min ṭhawnnak hmunhma la ko seh. Ka Pa na min kan thangṭhat ka lawm tuk. A tang rihmi kan caan zong a ṭha bik in nang min kan zaangfah law Bawipa hi chungkhar na kan cawnpiakmi hi dong loin Bawipa Jesuh nangmah duh ning kan hman thiam i zungzal in nangmah sin nunnak kan phanh tik zongah Pa Pathian na chungkhar ah cu nun cu a hmang khotu kan si nakhnga pakhat cio kan nunnak kan zaangfah ko sawh. Na kan dawtnak cung lawmhnak kan chim. Bawipa Jesuh na min a thla kan cam Pathian. Amen.